Aqcawq siqnan, yufma maqgar dur nya aqcawq meuq-anr, aqcawq meuq-anr ir-eu siqnan, hawbi yasiq hawr-eu siqnan, mqtav yayaw hawr-eu siqnan, yufma maqgar dur nya. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqcawq meuq-anr tiqpov siq, aqcawq meuq-anr ir-eu siqnan, hawbi yasiq hawr-eu siqnan, mqtav yayaw hawr-eu siqnan, yufma maqgar dur nya. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Haleluya! Ardanq bae nga, yawbae bae nga taef myav myav myav. Yaw nya uiqlar nya par haw muiqdzaeq lar nga. Uqsher nar laer arjir laer yawpyav sar laer yawlof gar doer nar nymq-mr nar haeq laer aqyawf tiqgar lawr. Uiqlar taq-awr nae yawlof gar zawr mar-aer haw muiq nga lawr. Heugar paq-aer paq-aer ciqsaq lar-aer toeq sher lawr. Dawqshar heubymr nar nawmaf ya narhaq haw paq aqgan uqkov. Aer ngeur mae le, aqgan uqkov maqngeur maqngeur. Ghofdaef lar laer kur-aq dawqshar heubymr nar de-ar lawq. Heubymr nar nawqha gaqhaw paq, nawqha gaqhaw paq-ar lawq. Nar, aqnymr nar เพลง 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23, 24. Heu aqjeq-aer nae ghawqni laejae-aer nae yawqghaq navluf bi car nya-eu gharduq, bala tiqsiq sair tiqsiq laer maqngeur nar yawshuif car nya lar nga. Yawoer deuq ngaer byov ngar noeq noeq-aer gheudov laf dovdov lar ya car pov nga de-ar lawq. Nar haeq ngaq ha jir maqcar maqcar ghae nya. Ngaer byov jir gar, ngaer byov jir keuv-ar keuv-ar miq-ar de-ar lawq laer kawqsheu maqir tsaq nyani pyeuflar laer heulof ghae mirnae. Teumirnae aqduimaf haeq heu aqyuif ni nar haw jawrjawr nae ya cawba nga lawr. Maqbaq nae. Teumirnae lawq aqduimaf laer tiqkawv lof-aer laejae davlef ma-ar lawq. Heusiq heunav car nya nga lar nymr ya tafsaef heunav maqtser car nya lar taef-a lof noeqtmq ma de. Aqmeq. Ok, haeq gar dawqcar bymr Miqyaer car nae jaceuq ma. Aqgan uqkov nawr ya kov nae, nymrshir kov kov lof-eu mae. Ngaq-euq aqkuir tsiqshawr lar-eu ghaq-awr, maqkuir ngar uqduq tanq ma. Daqgaq iqbax nawr yadaq-eu khawf, nymr nawr yawshaef dmluf-eu mae. Gaq-euq khanqsaer yawshaef javluf, yawqghaq navluf mawrnya. Yeqsur tsawrmyanr ghaqler nya mae. Uqmir Yeqsur siqgor yawzeu baw. Yeqsur tsawrmyanr ghaqler nya mae. Uqmir Yeqsur siqgor yawzeu baw. Aernymr guvdzer ya tae byov mae. Nuisar sanqpaq oe-eu mae. Ghaqzaq nawr shirdan mirnae, nymr ngar yadaef luf-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghaqler nya mae. Uqmir Yeqsur siqgor yawzeu baw. Yeqsur tsawrmyanr ghaqler nya mae. Uqmir Yeqsur siqgor yawzeu baw. Kaqlar nae ngar turlar ni, yawshawr saflar ngaq ghoe ma. Yeqsur nae Sheuqghof yawzeu baw, Yeqsur-anr tsawrmyanr ghaqler nya mae. Uqmir Yeqsur-anr sheuqghof yawzeu baw, kaqlar nae ngar turlar ni, yawshawr saflar ngaq oe ma. Yeqsur nae lar mae, ngaq bi-or nae lar luf mae. Yawshawr myanr nae ngar daeflar, guiqlanq dawq mirkhanq jawrgar, Yeqsur nae lar mae, ngaq bi-or nae lar luf mae. Kaqlar nae ngar turlar ni, yawshawr saflar ngaq oe ma. Yeqsur nae lar mae, ngaq bi-or nae lar luf. Kaqlar nae, kaqlar nae ngar turlar ni, yawshawr saflar ngaq oe ma. Yeqsur nae lar mae, ngaq bi-or nae lar luf mae. Yawshawr myanr nae ngar daeflar, guiqlanq dawq mirkhanq jawrgar, Yeqsur nae lar mae, ngaq bi-or nae lar luf mae. Mqbyan aqnyir guiya lawr khawf, smq nar taev lawq sheuq ya-awr, Yeqsur lawr byov maqpar jawr ni, byov nae ghof taev lar mae, lawr byov nae ghof taev lar mae. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir ha, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae aqduimaf yadaef yajawr nya-euq ma. Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae lmqbymr mirbax anr-eu mae. Guiqyaq lofcoeq khawfni, arnavni lofcoeq lef ma laer durlof-aer khawfni smq nan lofcoeq nya taef-a. Aqdui-euq Sanqpaq smq nan smq mir aqdir aqmar mirbax paw-awr nae ghofdaef lar-awr nae, 40 nan mirtsaq khoertav parjawr nae, iqnan mq khoertav aqduimaf mijawr gharduq laeqhmq ler-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf kale ngae, aqduimaf yawqghaq navluf-eu bae sheuqkhof le-awr nae aqyawf nae laeqhmq jawrduq bae aqduimaf-anr bae bijawr ler-eu mae aerlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, dov ngaq nuijan heu taqbi teq-ir taqbi smq-ir aerlawq. Nawr jan nar, nawr ya-eu mae. Nawr jan nar maqpyeuf ler nya-anr tiqjeq maqjav. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiq mir-a de. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr uqmov nawq-anr bae jaceuq-awr, nawq-anr bae uqduq tanq-awr, bidaef bijawr naeqlaf-eu mirnae nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae, ngaq ha kamr karsar davlef-eu maeqhu paw yawqjeq navluf, nawr ngaq ha khoertav jawr nae, Yawshawr Saflar Miqyaer-or, hae, jawrduq sanr byan le-awr, ngaq ha khoertav nawr sheuqghae naeqlaf lawr siq de. Yangaeq yatmr lar-awr, yamaeq yatsov lar-eu saqlaq lof yawq khoertav khawfni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Yajawr yashawr saq saqlaq ma nawq maeqshi jawr yawqghaq navluf Miqyaer-or, lof-aer mawf-awr jeq nawr hawmawr nya mae. Miqyaer-or, nawr teumirnae nawr aqyawfmaf lof-aer mawf-awr jeq-anr bae, nawr cawba naeq-awr nawr ngaeqghae naeq lawr siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer lafkawv taef-aer jaceuq ma. Aryamq lafkhoer nar khawfni, aqda saqlaq lof bae lafkawv taef-aer bae hageuf kar-eu. Aqyuif deuq-anr lafkhawf tiqpov taef khavlef naeq kar-eu arlawq. Zawr muiq mya. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Nawr lanrnmr-aq laqkhaq caer nga. Aerkhawf nawq aqcar paw jawr ghaq arcuiv myavpyawq yawzanr dur nga le. Laqkhaq caer-awq laer aernaeq. Aqmeq, aqmeq. Nawq-anr dawqluf lawr. Haleluya. Khoerjeq mrshawq maeqlar-eu deuq haeqgar davlar davlar maeqlar-eu deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Teugar yawqha jawrgar yawf-awr nae bi taq-anr deuq. gar lar dav-awr nae maeqlar heudeuq. Or, zawr muiq mir-a laq? Zawr muiq nya. Maqngeur nar ngar laer par noeq par noeq par jawr-eu, ngar maeq-eu teu nar nar maqmaeq ni heudeuq yabi maeqlar-eu jeq nga laer. Arlawq de, or, haeqgar aqkaqzaq ganrcae guiqlanq dawqmaeq-eu sarkir kamq lawvdzaq ni arlawq de. Lafkhawr taev khavlef naeq kar-eu arlawq de, zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a, guiqlanq ma de, nuirnya taef-a de, nuirnya taef-a de. De teumirnae, khoerjeq laer heulof-aer, nawmaf-anr nae heugar heulof-aer dovlar baebae-euq laer jawr ma laq? Maqjawr paq nga arlawq. Yawmuiq nga. Nar khoerjeq lawr, yawcuiv-anr nae dovlar dzaw-anr nae dzaw-eu jeq pyeuf mae de khoerjeq. Nar khoerjeq lawr, ghawqmya ghaq sarkir kamq khawf zawr muiq mya laer, aqli khoerjeq, saqlaq arpaq nae-euq aernaeq nae dzawle-euq laer aqsur ghaq lawq. Zawr muiq mya. Aqli-or khoerjeq, aqsur ghaq maqsiq nawr dawq maqngaeq nya aer, khoerghaq diqsaef paq-aer nya ngaeq nya mya ngaeq nya. Aqmeq. Nar ngaeq paq-aer ghae jeq ngaeq-anr nya de teumirnae noeqmuiq-eu mirnae, maqsiq nawr gar yaerdawq khawqnymr gar yamr le jeq nya. De, yawlawv nya arlawq. Nar teumirnae pantaq ma de khoerjeq Miqyaer, heu aerni ghaq maqngeur khoerjeq Miqyaer nawq-anr kur nya laer noeq nar ngaeqcawq le nya taef-a. Nar khoerjeq aernaeq nya, pyur-aq maqbif nya ya. Khoerjeq lawr, yawqgar yamr-aq gar mr navmaqtser ngaq myav tser myav za mae. Aerkhawf aqdir aqmar aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf ma, aqdir aqmar Miqyaer-euq gar mr ma laer noeq nar, haeqgar larghov pantaq ma arlawq. Teumirnae aqkaqzaq zaqguq khawf maqlaf-a maqtaef-a. Aqmeq. Haeqgar lardav lardav sheuqghae deuq-anr hawsher nawmaf nuikhanr shir mya laq? Ngaq-anr nuikhanr shir nya de. Teumirnae haeq heugar jawr-eu deuq-anr aqyawfmaf maqbyan jir ya. Ngar khawf yaer byan guq-aer nga laer maqbyan jir nya. Nawr jir yaer byan guq mae arlawq. Arlawq, nar, nawmaf siqnya ma teu Miqyaer-aq yaer byan-a de. Miqyaer-aq byan-eu Miqyaer mae laer aertaq-euq beu nae. Nar Yeqsur khawf yaer byan guq-a de nawr. Aqjeq mirnae nar yaerbof lafkhoer Yeqsur Kali byan lof-aer byanlar-eu laer aertaq maqnga laq? Yaer byan maqngeur nya-awr nae. Mirnae ngar yaer byan taef maqngeur. Garjawr aqnyir mae aqyawf jir-eu yaer byan geuf ma jeq bi geuf ma bi geuf ma. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer byan-eu teumirnae. Haleluya! Nar teumirnae, khoerjeq, yaer byan laer kurtaq nga laer maqbyan nya. Le de maqbyan jir ya. Tiq ghaq-iq byan jir ma laer nuima huiq khar maqza ya. Arlawq, aerkhawf ni tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, ngar tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a, ngaq-anr maqnya nya laer, mircif teunav nav aer maqbaw ni arlawq, yawqhar yawqha taqhaw teq, yawqhar yawqha iqbax taqtaq laer aer maqbaw ni. Nar, aqguiqlanq huiqma, aqsur ghaq la, khoerjeq aer ma, aqli maer jer-eu, aqli maer-eu aer ma, nar gar aer lar. Nawr aqsur ghaq le laer, ngar tiq nyiq smr, ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Nar teumirnae heudawq paftawf taq-awr nae-euq ngaeqngaeq-aer can-ir de, nawq-euq shaevdzeuf bipyeuf lar lawr. Nar aqcawq-anr ghaq bif-eu jir-eu yawqjeq yawqma noeqdov nya nar teudawq bafdov le-awq. Aerdov le-awr nae, Miqyaer nawq-anr gaqdui dui-awr, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir duidui mae de. Miqyaer-euq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae nawr poeq duidui mae de laer haeq khoerlof ya aernaeq-eu taef khawf, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr ghaq za ler taef-a. Aqmeq. Nuinyir nyir-eu jeq arcuiv ya cuiv-ir taef-a. Byov tsaev gar maqkeuv lawr khawf nar, jan-eu jeq anrlar ngae, byov tsaev gar khawf keuv mae. Aqmeq. Teudawq-anr nawr jan ma laq, aqdir jan ma laq teu. Aqjeq laer jan le laer, nawr aqsur ghaq le laer. Ngar, Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. De khoerjeq guiqlanq dawqmaeq ngae lawr. Jan laer aer ngae, maqjan laer pyaeq laf. Maqngaeq dovlaf nga laer haeqba nuima lafkhoer, nargur saef khawf mae jan nga laer aer-eu khoerjeq lawr, tsawrhaqzaq khoerjeq puiq-eu muir-eu aryoeq khoer anr-a le. Iqbax aryoeq puiq-eu muir-eu Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mawf-eu. Arlawq, myavpyaq beular taevni hageuf jan lof-aer aer jawr gar nuima lafkhoer maqjan-a. Maqhageuf nga. Gursaef le-awq, maeqsaef le-awq maqjan-a. Nar, Tiqpov nar tiqghaq navnav maqjan laer aerlar mae. Nar maqjan laer aer ngae, ghaq taqbaq-ir. Maqjan laer aerkhawf ni-euq parya maeq-a siq. Maqgaq lof-eu mirnae maqjan-a teu. Gaqlof-eu nar janlar mae. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 jeq laer aertaq, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Jan-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Teumirnae nawr aqgeu jeq maqjan nya laer nar, Miqyaer-euq dawq khoerjeq-anr taf-eu jeq narhaq pov narhaq lav-awq. Narhaq pov narhaq lav nar, maqjan-eu jeq byov-ir-awr, jan-eu jeq myaqlar taef-a. Maqjan-eu jeq arlawv lawv-aer dov-ir-awr nae, jan-eu jeq arlawv lawv-aer par myaqlar taef-a. Aqmeq. Nar teumirnae arlawq, jan-awq aernar maqjan, jan-awq maqjan, jan-awq maqjan, jan-awq maqjan, jan-awq maqjan, jan-awq maqjan, jan-awq, jan, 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 jan ma, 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 jan, jan ma. Aqmeq. Jan nar Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. Aqmeq. De, aqdir jan nar, yawtsaq yawdanr jan nar, Yeqsur-anr jan nar, haeq khoer mae. Jan-eu hawr-eu yawtsaq yawdanr siqnya-eu aqyawf tiqjeq-a. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 jeq laer aer-a laer, nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer. Aqmeq. Ngar aer sher, yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr ngaq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Ngar yawtsaq yawdawr jan ngae, yawtsaq yawdawr ngaq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Ngar Yeqsur-anr jan ngae, Yeqsur ngaq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Ngar Miqyaer dawq-anr jan ngae, Miqyaer dawq ngaq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae maqjan-aer taqghae, jan-awq. Jan nar, aqdui-anr paftawf taq-eu smrcav khoer-anr nae aqdui buq-ir nya mae. Teu muiq ma de. Jan-awq aernar, nawmaf aqjeq laer ya laer, ardawq bae ngae-aq, nar, maqjan laer. Jan-awq. Yawawq mya maqjan laer maqkhav nya-eu, heudeuq mar-aer yawawq nya. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer yawawq-aer janlar-eu jeq mya. Jan-awq. Tiqghaq navnav arcuiv ngaeqkhav lar gharduq nya le-a lawq. Aerkhawf, teu navnav maqshaq. Khoerjeq lawr, aqdui maeq ngae-aq, ardanq bae ngae-aq maqjan laer aer-eu teu navnav khav gar maqdur-a. Hageuf lof cuiv dur par dur mae. Nar par ghofler nae par maeqlar ngae-aq, maqjan laer aer-a lawq. Ghoer, yawbae jan lof-aer arcuiv dur gar nae, heu pu aqjeq par pyeuflar-aq le teu laer aer paq-aer khawf par pyeuf nya-a lawq. Aerkhawf ghaq maqya baq. Aqdui Miqyaer-euq dawq ya ngaeq-a. Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu aer sher. Ghaqdoer maqya doer-a. Coeqler paq-aer maqngaeq nga laer-aq, maqngaeq-aer maqya ghae-a. Aqmeq. Jan-awq. Teu navnav haw-aq, janlar shawq mir. Maqmuiq nya nya aqduimaf. Khoerjeq lawr maqjan laer ardanq bae ngae aerkhav lef-awr nae, maqjan laer aer khoer arlawr lawr bi awv le tiqpov taef jan ma laer lar nae, maqmuiq nya mirnae lar nya. Aqdui guiqlanq dawqmaeq-ir nar teu navnav maqawq naeqlaf ya lawq. Nar, aerkhawf khoerjeq nuima laeqhmq nae jawr-eu deuq beu maqaer nya lawq. Par muiq par ma de. Jan-awq. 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 Haleluya. Aqmeq. Daef teu khoerjeq tiqpov taef-aer maeq-aer nae maqjan lar. Teumirnae nawq-anr siqlar taef-aq nawr yawmuiq paq-aer tser mr haw nar, oe bae bae ngae pov navmaqtser nyiq pov jan-eu myaqdzaeq lar-awr, smq pov par myaqdzaeq lar-awr, tiq khof navmaqtser nyiq khof, nyiq khof navmaqtser smr khof jan-eu teu myaqdzaeq lar gar yamawr taef. Aqmeq. Daef teumirnae, khoerjeq ghaqdoer maqya doer-eu teu mae. Tiqpov taef-aer dzawle-awr nae, tiqpov taef-aer aerma dzaw-awr nae-euq par jir lar-eu laer tov maqngeur nga. Arlawv lawv-aer tiqpov laer, aqbur maqli, Siqnya nga lawr, gar sheuqghae lar-eu tiqpov Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-awr nae, aqyawf Miqyaer panmaeq naeq-awr nae, aqduimaf heu ircuf khoerjeq lawr lanyaq-anr dovlar-euq lof-aer jawflaf ni-euq heulof-aer ghae mawrle nga. Nar khoertav nar, khoerjeq lawr saq-ir ya-anr ircuf-eu arcav teu laer baw lef nya laer, hae, baw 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 nya laer-euq, shawrlar luf mae, shawrlar luf nga, shawrlar jir mae laer, Miqyaer-euq dawq oe-eu naeq-aer nuinoeq maqshawr-eu, nuima maqshawr-eu, khaqmae maqshawr-eu khoerkhawf shawrlar luf-eu gar mawrlar nga laer. Aqmeq. Ngeurmae, Miqyaer-euq dawq heu ircuf yawshawr pyeuf-a. Miqdzaq khawf pyeuf-eu mae. Diqpuq khawf pyeuf-a. Nar ircuf khawf pyeuf-a. Aqmeq. Aqdui-euq maqshawr-eu jeq khoer tsiqshawr naeqlaf-eu. Nar teumirnae aqdui nuima pan-awr nae hageuf nar, aqdui-euq daefzir shawrlar mae. Aqmeq. Ok, mirnan pov dzaw-awr mircif khawf dzaw-euq kar nae, aqdui guirdeuv yadeuv-a. Taq-aer dawq aer mae lawr, ชีวิตคือการต่อสู้ ทำไมชีวิตฉันต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ต่อสู้ได้ไหม Guirdeuv maqya deuvni daefmawf nar, aqgar yajawr ya, caev dzeur nya mae laq? Garkawv maqjav-eu jawrduq jav mae laq? Tiqghaq navnav aer-a, lmqbymr aer-a le. Aerkhawf lmqbymr khawf cae gaq haw le nga. Aqma aqda shir nae-euq jeqbir garkawv cae-euq lawr. Maqcaev dzeur nya nar, khoerpar shir-eu lawr hawrkhawf ni-euq, shirdzeur ghaq-eu nar yarkhaq dar-eu tiqpov jav laer aertaq. Arlawq, Yeqsur jan nar nar-aq khanqlanr khar maqza, mqtav mirkhanq yajawr ler mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan ni shir-euq nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu khoer maqjir-a, maqjir-a. Heugar yarkhaq dar-eu tiqpov par jav siq. Arlawq, teumirnae guirdeuv deuv gardzaq garkawv jav-eu heu maqcaev dzeur nya-eu mirnae, maqcaev ni-euq arlawq, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae yadeuv ghaq-a. Aqmeq. Nar guirdeuv deuv teu guirdeuv deuv khaeq smr pyawq jav-eu khoer aqjeq jeq-a laer, naef saqdaq, mirtsaq nar, shiqshaq. Heu guirdeuv deuv khaeq smr pyawq heu-anr ghaqler ni yaerbof ardeuv tiqdeuv, 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. De, baoq-aq, naef saqdaq-anr ghaqler ni, gaq-eu jeq-aq, mirtsaq-anr ghaqler ni, yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq-aq, yawqha-euq shiqshaq-anr, yawqha-euq mawrdo-anr, yawqha nuima-anr ghaqler ni, yawqha daefzir ghaqler ni. Nar teumirnae, hae, guirdeuv yadeuv dzaeqdzaeq-eu-aq, uqduq duq lar ngae-aq, naef saqdaq maqngeur-a. Aqcawq khawf maqngeur-a, aqsurghaq tsaq yawqha mae. Yawqha heu, arlawq, yawqha mawrdo lafkhoer guirdeuv deuv duq smq gar jav laer, aqgar gar laer. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer lafnoer toeq sher. Aqdui tsawrhaqzaq guirdeuv deuv duq smq gar aqgar gar laer, nuinoeq nuima khaqmae. Aqmeq. Khoerjeq mircif arcuiv guidanq bae-euq ma. Aerkhawf ni haeqgar nymq-mr pannaeq laf sher. Sanqbof myavpyawq Heudmq de, heudmq de. Ok. Sanqbof myavpyawq 96, arlawq, 96-anr gar yaerbof ardeuv gui-euq ma. Narhaq gar nuidur nuilov-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer aer garkawv arlawq khoerjeq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 9-anr keuvni tiqpov par gui ma de. Heudmq de mawr ma laq. Ok, sanqbof myavpyawq 96-anr, yaerbof ardeuv 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 9-anr heugar gui ma de. Hawmawr ma laq. Mawr nar tiqkawv lof gui ghae ma, tiq nyiq smr. Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov, nawmaf nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq saqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Nawmaf khanqlanr-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawmaf-anr ghawqshaq gaqluf-eu mae. Yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq-aq, joeqjoeq-aer canluf-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Nawmaf zifdan ni jan-eu lafkhoer lavtsoeq-awq. Mirtsaq khoertav jawr-eu aqyuif aqnyir deuq khawf, khoerlof-aer ghae-eu shaqzanq daqluf mae laer siqnya-awq. Arlawq, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv-anr tafler-awr nae, haeq-eu yaerbof ardeuv heudeuv zawr muiq mae de. Haeq heugar nae maqsiq jawrnan ngae tiqjeqpaq maeq-eu maqjav nar, haeq heu khawfni-eu maeqnya taef-a. Haeq yaerbof heudeuv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq mawrlar. Arlawq, khoerjeq mircif gui-eu lof-aer heugar dzawgeuf-eu heu oeq jeq yawnav nav-aer boftaq-eu heudeuq taef-aer tiqpov gui ma-awq mae. Arlawq, tiq aqjeq nga, nuinanq nuiyu nawq-eu shaevdzeuf bi-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Saqdaq-eu keuka maqjan-aer guv-eu jeq lavcawv-awq. Smr, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Oe, arlaq jaqshir joeq gar taqguv taqcan tae-ir. Arlawq, haeqnymr tiqkawv lof tur-awr nae aqgui kar-eu. Arlawq, khoerjeq ardanq bae-eu jeq ardanq bae hmq. De khoerjeq saflar paw guirdeuv deuv gar tafler-awr nae deuv ghaq nyani. Arlawq, naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani, mirtsaq-anr deuv ghaq nyani hawr-eu, yawqha-euq shiqshaq-anr khawf deuv ghaq nyani khawf ni-eu taf mae. Arlawq de, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqpov par-aer ma jeq nga laer, nuinanq nuiyu nawq-eu shaevdzeuf bipyeuf lar. Heugar deuvzaq kof-anr artiqpov par gui-ir ma. Khoerjeq 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6 taef-aer de. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov, nawmaf nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Ok, nar heugar lafov paw gui ngae ma de. Nuinanq nuiyu heu-aq tiq nyiq smr, nuinanq nuiyu heu-aq, Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu, yawqha Kali-euq lafkhoer pyeuf-eu taf-aer maqnoeq teqdzaeq-aer maqnoeq huiqdzeur-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer Kalizaq-anr yawqhar yawqha hawteq hawdoer laer maqmaeq-a. Khoerlof-aer maeq-eu ghaq naef mae. Aqdir nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov jawr-awr, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer ciqgor naeq-eu mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu maqanr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr puiq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr gheuka naeq-eu mae. Nuinya taef-a de. Nuinanq nuiyu-anr tafler-awr nae, arlawq, aqdui-euq shaevdzeuf yapyeuf lar laer aertaq-euq gar nae, nuinanq nuiyu heu aqjeq aqjox ghae aqjeq laer, yawqhar yawqha taqteq-eu gar aermawf-eu mae laf? Ngar maqpoeq, ngar maqnya, ngar yawlaf-ir, ngar dawrga le laer aer-eu gar aer mae laf? Teu nuinanq nuiyu mae laf? Maqngeur-a de. Mircif aersaef lef ma arlawq. Yawqhar yawqha hawteq-eu hawr-eu iqbax taq-eu teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-a. Miqyaer-anr nae oe-euq maqngeur-a. Aqgeu gar nae oe-euq tsaq nae, nar mirtsaqzaq teulof dar, arlawq, maqnya nar, aerma, yawlaf nar, gardanr maqtsoeq nga laer lafnoer toeq lar-eu. Nar teu-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a. Nuinanq nuiyu-aq, tiqdzerdzaq aernar beu nuima maqhuiq maqjanr ghae nga lawr. De, yawqha maqngeur gar keuvni, maqjav gar keuv javle, maqpyeuf gar keuv pyeufle laer beu, khanqsaer maqjaev nga lawr. Aerkhawf ni, yawqhar yawqha maqhaw teq-a. Nawr pyeuf mae aer-eu lof-aer, nawr jav mae laer aer-eu lof-aer, nawr mrnya mae aer-eu lof-aer, jan-eu khoer-aq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq pyeuf-a. Yawqha-anr yawqha dawqpae taq-eu maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu. Nuinyir nyir-eu teu tiqdzerdzaq aernar, nuima huiq-eu jeq pyeuf-a de. Tsawrhaqzaq aqjeq mirnae nuinyir nyir-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr yawqhar yawqha aer ma haw-eu mirnae. Aerkhawf, Miqyaer haw-eu lof-aer haw-eu khoer-aq, nuima huiq-eu jeq maqngeur-a. Nuinanq nuiyu taq-eu jeq pyeuf-a. Ngar iqbaxzaq ma laer aer aer jawr-eu Kalizaq teu nuinanq nuiyu anr-eu ghae mae laq? Maqngeur-a. Nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. De, ngar iqbaxzaq le laer aer-awr nae, iqbaxzaq mirnae iqbax mrlar mir-a, iqbax yamr mae aer-eu mirnae iqbax mr ma laer aer-eu dawqtsuif khoerdov la. Aerlawr khawf, ngar tsawrshawr ma laer aer-eu teu-aq, nuima huiq-eu jeq maqngeur. Ngar shawr khoer-aq, ngar yawqha yawqha shawr maqngeur. Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr naeqlaf-euq mirnae, yawshawr saflar lavshawr naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae ngar jan-eu mirnae tsawrshawr pyeuflar ma aer-a. Nuima huiq-eu jeq maqngeur-a de. Teumirnae nuinanq nuiyu anr-eu laer aernar, Miqyaer-anr dawqpae taq gar arlawq, yawqha yawqha maqhaw teq ni Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae aer gar aermawf-a. Teumirnae teu aqdui shaevdzeuf ya pyeuflar. Teumirnae nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, khoer smr dawq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Ngar teu nuima huiq-eu jeq pyeuf mae laq? Maqngeur-a. Teu nuinanq nuiyu anr-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer-anr jan-awr nae ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mirnae, teumirnae haeq teu aqdui-euq shaevdzeuf bipyeuf lar lawr. Aqgar jawr, aqsurghaq naeq-aer jawr lawr, aqjeq janr lawr hawrkhawf, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma laer. Pirsaq mr deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Pirsaq mr deuq yawqghaq navluf tiqpov tur naeqlaf-awr nae, nyiq hmq tiq hmq tiqpov gui khar lef naeqlaf de. Nar gui-awr nae, tiq ghaq gur naeqlaf sher. Nawq nae yagui-euq teu aqjeq laer aermawf nya laer ngar maeqnan aqmaeq aer caw de. Ngaq nae yagaq-eu jeq, ngaq nae yagui-euq jeq, ngaq-euq nuinoeq lavpyeuf-awr, ngaq-euq dawq-anr nae lavyaef-awr, yawluiv luiv-aer ngaeqdzaw haw ma. Ok, sarjax dzaq dzeur maeq de. Ngaeq naeqlaf, nar nymq-mr ข้อ 2, arma khoerjeq saflar paw guirdeuv deuv gar tafler-awr nae, ardanqbae hmq-aq, nuinanq nuiyu aqdui-euq shaevdzeuf yabi pyeuflar laer aer-eu gar, nyiq aqjeq nga gui gha, pirsaq mr deuq tiq nyiq smr. Saqdaq-eu keuka maqjan-aer guv-eu jeq lavcawv-awq. Khanqlanr-eu-aq, maqjan-aer guv-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui tiq yamq-eu lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu naeq-aer khanq maqlanr nya. Khanqlanr-eu heu-aq, Miqyaer maqcawba nya-eu paq, cawba nya khawf, maqcawba mawf-eu paq laer noeqguv-eu nuinoeq mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani, nuima huiq-eu gar ghaqler-eu, nuinanq nuiyu hawr-eu, maqjanr nya-eu gar guv-eu jeq-anr ghaqler-eu, khanq maqlanr-eu heu nyiq jeq ya anr-eu mae. Ok, tiq ghaq aernaeq lafsher khoerjeq uqshoe gui-eu teu yawluiv luiv-aer ya aer ya ngaeq nar aqjeq laer ya aer nya, aqjeq laer ya ngaeq nya laer. Aqsurghaq ประธานชั้น aqsurghaq lawq. Ok, maqngeur nar nawr ngaeq le laq, maqngeur nar tiq ghaq paq-anr khaerdar naeq-anr nae bi ngaeq le laq. หรือมีใครอาสาสมัคร Yawluiv luiv-aer ya aer ngae aqjeq laer aer nya laer. Yawqghaq nar yawzeu baw ma le arlawq-iq, ngar heugar gui ngae ngaq-anr bae ghaq yar nar arlawq-iq, aqdui saflar paw guirdeuv ghaq nyani, nuima huiq-eu gar ghaqler-eu, nuinanq nuiyu hawr-eu, nuijan-anr guv-eu jeq-anr ghaqler-eu, ghaqler-eu khanq maqlanr-eu heu nyiq jeq yamawr mae aer ngae, ngar ngaq garkawv-anr civ ja naeq mawf mya da de. Ngar dzeurlaf ngae, กาแฟ maf nyani ngar pyaq khanq yawr lanr arlawq-iq. Aerkhawf ngar-aq, Yamq mae-aer khanq tanqlanr laer ngaq pyaq bae aernaeq ma-ar lawq-iq, Miqyaer aqduimaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf mae laer, nuinanq nae yur-anr nae tiqkhaeq dawq laer Miqyaer aqduimaf sharnar aqduimaf bae bi anq naeqlaf mae laer guiqlanq shar shar jawr taef-a laer aernae ngar maqmyanr ka bae aqyawf tiqkhaeq tiqkhaeq aernaeq ma-ar lawq-iq, mirnan nawq-anr nae anq siq-ar lawq-iq. Aerkhawf ni tiqkhaeq nar ya anq ma-ar lawq-iq, nuinanq nae yur-anr nae Miqyaer bae guiqlanq shar shar jawr mirnae ghaqler nae ya anq ma laer lof-aer ghaq yoeq jalar nya-ar lawq-iq. Aqmeq. Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Zawr meuq mir-a. Yawqghaq yawqpar jawr ma. Nawr aer ma. Mai tiqpov bi gaqler paq. Yawluiv luiv-aer nar jan-eu jan-eu nar, ขยายความนิดนึง aqjox-aer aer ma. Heugar khoerjeq ardanq bae jeq nuinanq nuiyaw teu aqdui-eu shaevdzeuf yabi pyeuflar nyiq jeq tiqjeq nar, maqjan-aer guv-eu teu-aq, naef saqdaq-eu keuka nga. Naef saqdaq zmq dzaeqdzaeq-eu tiqjeq nga, maqbi jan ni taqjan. Guv-awq, guv-awq, yaguv-a laer, arlawq, lavguv lar-awr nae bi guv lar nar, nawr aer-aq jan-eu tiqdawq taef laer aernar, aqjox laer aermawf le. Yawjeq mqjeq, aqdui maqmr nya-eu jeq nar guv-eu paq maqbaw mae lawr saqlaq lor. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-aq janrnya mae laer aer mirnae jan nar yawqjeq nar ghaqler nya mae laer jan mir-a. Aqmeq, aqmeq. Lafkawr tiqpov taev naeq ma arlawq de. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, jan-eu jeq-anr ngae, noeqguv lar-eu khawf, noeqtmq-awr jan zir. Aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr-awq. Baoq huiqdzaeq-anr yamawr-eu mae. Iqsaq deuq lafkawr tiqpov taev naeq ma arlawq de, nir nya taef. De, ngeur mae khoerjeq jan-eu jeq teu maqjan-eu jeq-anr ghaqler-awr, jan-eu jeq teu-anr, teu-aq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Aqmeq. Maqsiq, maqjan-eu jeq-anr jawrduq taqbif de, nawq nuima lafkhoer de. Guv-eu jeq-anr jawrduq taqbif de. Beu-anr laf nya nya, arlawq, caev-anr laf nya nya. Caev-anr laf-eu khoer bi zaw tsaev-aq. Nawq-anr zaw tsaev taef maqngeur ya, ngaq-anr khawf zaw tsaev luf mae, yawqghaq navluf-anr zaw tsaev luf mae. Yawqghaq navluf-anr maqjan-eu khoer, nuinoeq lafkhoer noeqlar, guv-eu khoer yawqghaq navluf-anr noeqlar mae. Aerkhawf maqjan-eu jeq aqdui uqdu banq taqbi banq lawr. Yawkanr-a, maqhaw muiq-a, yawjawf jeq dovle-a. Guv-eu jeq nawq-eu nuima-anr banq taqbi banq lar. Javguv javmuiq taqbi pyeuflar. Banq banq lar nar khoer javguv javmuiq pyeuflar beu arlawq. Javtsoeq-eu taef maqngeur, javjav jav nar guvlar paq jeq dovlaf. Teumirnae nawq-euq lafkhoer maqjan-eu jeq hawr-eu guv-eu jeq banq taqbi banq lar. Naef saqdaq zmq dzaeqdzaeq-eu tiqjeq nga. Teumirnae khoerjeq maqjan-eu jeq-anr hawr-eu guv-eu jeq-anr ghaqler ni ngar jan ma aer sher. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Ngar Miqyaer-anr jan ma aer sher. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma aer sher. Ngar jan ma Aqda Miqyaer, ngar jan ma Zaqyo Yeqsur, ngar jan ma Yawshawr Saflar, Smrtiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Parhuq daeflar-eu jeq-anr ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Yeqsur laer aernar, kakhof-eu ghaq laer aermawf-a, bibuq-ir ghaq. Aqmeq. Yeqsur jan ma aernar, kakhof naeqlaf mae, bibuq-ir naeqlaf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Bi ghaqler naeqlaf mae laer. Aqmeq. De teumirnae, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, maqjan-eu jeq hawr guv-eu jeq teu nyiq jeq de. Haeqgar beuvlar, janjan jawrgar nae kuirtof ciqpar nya laer maqjan-eu jeq urlar nya. Jan-eu jeq garkawv ja ja jawrgar nae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer guv-eu jeq khawf caev-anr laf nya. Teulof ghae ngae, caev-anr laf khawfni-eu bi can tsaev ghae-awq. Banq taqbi banq, nuima lafkhoer taqshar dawv taq. Aqmeq. Jan-eu jeq anr nar, arsaq saqmuiq nya mae. Jan-eu jeq maqanr nar, arsaq maqsaq muiq nya arlawr. Gar khoerjeq tiqkawv lof gui ma, uqsoe pi saq-anr deuq nae gui-eu gar arlawr. Saqdaq-euq keuka maqjan-aer guv-eu jeq lavcawv laer, khanqlanr-eu-aq, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, khanqlanr-eu-aq maqjan-aer guv-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui tiq yamq lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu naeq-aer khanq maqlanr nya. Khanqlanr-eu heu-aq, Miqyaer maqcawba nya-eu paq, cawba nya khawf maqcawba mawf-eu paq laer noeqguv-eu nuinoeq mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani, nuima huiq-eu gar ghaqler-eu, nuinanq nuiyu hawr-eu maqjan-eu aer guv-eu jeq-anr ghaqler-eu, khanqlanr-eu heu nyiq jeq ya anr-eu mae. Khanq maqlanr-eu de, khanqlanr-eu maqngeur, khanq maqlanr-eu heu nyiq. Khoerjeq khanqlanr-eu maqngeur nar, maqjan-eu maqngeur nar, guv-eu nar, haeq teu mae. Miqyaer maqcawba nya-eu paq, maqngeur nar, cawba nya khawf maqcawba mawf-eu paq, maqcawba naeqlaf-eu paq, haeq teu maqjan-eu jeq pyeuf-a de. Naef saqdaq teu nyiq jeq myawflar mae. Miqyaer nawq-anr maqcawba nya. Miqyaer nawq-anr maqcawba mawf-a. Miqyaer nawq-anr maqgaq-a. Ngeur mae laq? Jaqmyawf-a aer sher. Teu-aq jaqmyawf-a. Ngar jaqmyawf-anr maqjan. Miqyaer-euq dawq-anr jan ma. Aqmeq. Pi sawq-anr tiqpov tur naeqlaf. Pi sawq-anr tur-anr nae, de khoerjeq guirdeuv deuv ghaq nyani nuinanq nuiyu aqdui shaevdzeuf bipyeuf lar taef-aer maqngeur. Guirdeuv deuv ghaq nyani saqdaq-euq keuka pyeuf-eu jan-eu maqjan-aer guv-eu jeq-anr ya lavcawv-eu taef-aer maqngeur. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Tiq nyiq smr, yanr yawbeu beu-aer jawr-awq. Yanr-eu laer aernar, maqyuf khav-aer jirbaq maqyaef ni, maqnoeq maqdur-aer maqngeur-eu, yawnoeq-aer jawrgar aermawf-eu mae. Guirdeuv deuvduq-anr jawr-eu tsawrhaq maqyanr ni tiqkhaeq taef-aer khawf maqya jawr-a. Aqdui Kalizaq aqmyanluf saflar paw guirdeuv duq-anr jawrluf-eu mirnae, aqmyanluf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Yanr-eu lafkhoer daef-eu laqkhaq caer caer daefnya-eu mae. Kalizaq aqcawq navmaqtser laqkhaq caer nya le siq. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Laqkhaq caer-awq. Yawbeu beu-aer jawr-eu-aq, myavnuiv ghawrbyae-awr yawmuiq-aer hawgar aer-eu mae. Yawbeu beu-aer jawr-awr hawmawr nya-eu tsawrhaq-aq, yawqha-anr muir-eu ghaq tsawrhaq maqngeur-eu, arlaq jaqshir lof-aer joeqjoeq-aer can-eu naef sanqpaq nga laer hawdov nya-eu mae. Naef sanqpaq maqbeur-eu tsawrhaq-anr jawq-awr, tiq ghaq tirghaq bicae-eu laer lafkhoer kawfsaef dzaq-eu mae. Pi sawq-anr deuq tiq ghaq aernaeq lafsher khoerjeq, yawbeu beu-aer jawr-eu teu aqjox-aer gar aer la, dawqtsuif aqjox jav la, guiqlanq saflar paw yawbeu beu-aer yadaef yajawr-a laer aernar, aqjox-aer gar aermawf la laer. Tov nar ngar aer ma lawr. Yawbeu beu jawr-aer nar maqyuf khav ni lawr. Jirbaq yaef kharngeur gar gar yuf khav khav-aer ga, jirbaq dawr yaef yaef-aer ga teu yawbeu beu jawr maqnga lawr. Khoermirnae, yawbeu beu jawr-aer nar myavnuiv byae byae-aer sharnoeq noeq-aer lawr, saqdaef saqnar mr mr-aer lawr, yawbeu beu laer yajawr nga lawr. Khoermirnae, yawbeu maqbeur-eu deuq-aq, naef saqdaq kawfsaef dzaq laer jawq nga lawr. Par beur garkawv par kawfsaef dzaq laer par jawq-a siq. Khoermirnae ya sharnoeq-a lawr, maqbeur nar daef aqjeq par dzer lar la lawr. Khoermirnae, yaer maqaer, aqyawfmaf guirdeuv deuv-ir ngae maqaer, yawbeu beu laer yajawr nga lawr. Aqyawfmaf arbawr khawqdar nae laer maqkhawq yuf ghaq de, arbawr khawqdar nae miqbeuv baftaq nae hawhaw-aer yuf nga khoer, yuf laer, yufkhav maqyufkhav laer lawr. Aqmae nuinui taeq nga laer nuima noeq, duqsaq mawf-awr noeq noeq jawr nga khoer. Nar, Jarlif-eu tiqdeuv-anr pae aertaq maeq lawr. 300 ghaq maqsiq, 300 ghaq maqsiq-eu deuq lawr, ircuf dawr le, nawmaf danlar maqlaq guirdeuv deuv arjeq, heugar lawr, guirdeuv deuv laer lawr. Nar ircuf dawr aernaeq nga, ircuf dawr nar, tiqdeuq-aq gartsanq-anr nae shu nga lawr, ircuf-anr lawr. Tiqdeuq nar, laer aqlaf nae khawf khawf laer dawr dawr haw nga lawr, yawbeu beu laer lawr. Khoermirnae, yawbeu beu laer jawr nga lawr. Naef saqdaq arlaf jaqshir, joeq lof-aer jawq jawq-aer joeq nga lawr, kawqdzaq lar-aer lawr, saflar Kali-aer dov ganq mae lawr. Baqmaf baqmur maqjawr caev caev mawr-aer bi kawqdzaq mae lawr. Khoermirnae baqmaf baqmur nae maqya ceuv-ir nga lawr. Heulof taef ma dar. Guiqlanq huiqma lafkhawf taev naeq ma lawr. Nawr jaer cuiv aer ma laq? Aer lawr, aer lawr, tiqjeq maqngeur de, aer nya taef-a de, tiqghaq taef-aer maqngeur, aer nya taef-a de. Ngaq nae ursawr nar, ngaq nae har ursawr lof-aer ma lawr. Yanr yawbeu beu-aer jawr laer aer-eu teu nar, ngaq-anr haeq laer ursawr lar nya. Aqdui ha yawjeq majeq cawq tiq ghaq nae cawq taq-awr nae, yawqha-euq cawq teu maqmuiq-eu garma kanr bae aqdui ha-anr bae seupyawr laer dzawqluf nga. Aerkhawf ni, ngaq-euq cawq ngaq bae heulof dzawqluf khoer-aq, ngaq-euq cawq aqyawf-euq nuinoeq maqngeur. Naef-euq saqdaq mae laer ngar heulof noeq le. Naef-euq saqdaq aqyawf-anr bae ghoe-awr, ngar ghaq baq baq ngae tiqjawr, ngaq bae gheu coq laer heulof dzawqluf-a. Yawjeq majeq ngar, aqdui ha ngaqshaq nyaef-eu maqaer, ngaqlanr teu, lanr pavpav-euq teu ircuf arcuiv cuiv taev dov nae aqnyir laer noeq-eu khoer-aq, aqdui ha tiqhaeq nyaef nyaef ir-eu taf nar, jawqnan paw huiqle nae aqdui ha ngaqshaq maqpar nyaef dzaq nya mae. Teumirnae, teugar nae garkawv teukawv nae ngar heulof dzawgeuf le. Aqdui ha cawq jirbaq dawrma tiqpov taev dawr haw lawr laer cawq-anr ngae, aqdui ha ngar nar aqnymr pov nar maqdawr mawf nya siq laer aer-eu heulof-aer ya naq dzeur-eu mae laer, lof-aer ursawr geuf ma. Aqmeq. Lafkhawf taev khar le naeq kar-eu arlawq, arbar mawrlar nya ghaq lanr piq gar khoer, arcuiv taef-aer yoerdov-eu khoer-aq, tiqkhaeq ir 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 nar, khoer yoerpav ghae-awr nae-euq danqle-awr nae maqpar geuf nya arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq nae pawqtsoeq ya tsoeq nga arlawq. Aqdui nuima marpaef paef gar lawr. Maqngeur nar maqtsaq-eu maqdawr-eu jeq par yoer anr laf nya nga. Par jawr ma siq laq, par jawr le siq laq. Ardov paq, ardov paq. Ngaeq nya taef-a de, aryamq bif ma de. Tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq. Arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawbeu beu jawr-eu aer-eu teu-aq, ngaq nae ghovshaw-eu jeq aer ma. Jarlif ardeuv aqsur geujir gaq-ar ghovshaw-eu jeq nar, aqdui kakhof-eu jeq ya-euq nar, aqdui Miqyaer yaf nar, aqdui yawbeu beu yajawr nga arlawq. Yawbeu beu yajawr-eu teu aer-eu teu-aq, aqdui ทุกวินาที lawr. Yawqjawr navluf uqnoeq yawbeu beu-aer yawganr ganr-aer jawr-eu teu nar, naef saqdaq teu aqdui dzerdzaq-anr aqjeq cawqlar nga laer aqdui-anr siqlar de. Teumirnae aqdui aqgeu kanr sheuqbanq nga laer ngaq-anr lof-aer nar, yawbeu beu jawr-eu teu nar, aqdui kakhof-eu jeq ya-euq aqdui Kalizaq ghaq yawqghaq navluf yawbeu beu jawr-eu aer-eu heu nar, yawqjawr navluf yawbeu beu jawr laer aer-eu heu nar, naef saqdaq yawqjawr navluf argeu ngae yaq-anr khawf aqdui-anr maqngeur-eu jeq-aer lar-eu teu aqdui siqlar nya. Aqdui cawqcawq lar-eu teu maqngeur kanr aqjeq laer sheuqbanq khawf aqdui siqlar nya de. Arnar aqdui heugawr naef saqdaq-anr aqdui-anr jawqlar gar, aqdui-anr maqngeur kanr sheuqbanq lar gar, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer aqdui-anr khoer tiqjeq dzaq-anr nae khoer toeqmaeq naeq mae. Aqdui yawbeu beu jawr-eu heu nar, heujeq-anr siqlar nya aerlawq. Teumirnae aqdui garma-anr naef saqdaq shuirlar gar jawqluf gar ทุกวินาที maqya banqler ni-euq gharduq, maqya tawfler ni-euq gharduq, yawqjawr navluf yawbeu beu jawr laer aer-eu heu hmq, ngaq-euq lafkhoer nar heu hmq-anr ghaq ya nya lawq. Yawqjawr navluf yawbeu beu jawrluf ma aerlawq. Kakhof-eu jeq ya ma. Aqmeq. Lafkhawf taev khar le naeq kar-eu ardov paq-anr lawq. Yawqjawr navluf jeq ทุกวินาที khoerjeq aqduimaf zanrtawq-eu maqngeur de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq le, Miqyaer naeq-aer can le. Zanrtawq-eu nar, manq khardaq tawq, aqjeq tawq nar, lo tawq nar beu, heugar nae heugar tawq keuv nar beu, bafka-awr nae maqpar tawq mae lawr lawq. Nar zanrtawq nar beu, zanr janr ghaq nar beu, maqjanr ir nar beu, zanr teu nar maqpar sharnoeq mae lawr. Khoerjeq ngar uqduq tsaerkanr taeq-aer gar, uqduq tsaerkanr taeq-eu ghaq khoer ardanq bae ngae-aq, heupyawq-anr nar paershuir arbar ghawqmya, khoerjeq paershuir arbar mawrkawr lawq heulof arbar ghawqmyani deuq myanq taq le. Nar tiqpyawq-anr nga laer mae, ปฏิทิน Khoerjeq irshaq irkov zaqmiq aqbur maqtsoeq maqdm maqjav khoerdeuq arbar daeq myawq taq le. Nar, tiqdzar dzaq-anr nar aerma aqyawf aerma paershuir beu jan nga lawr lawq. Taqmar taqmoq nya khoer aqyawf ja gar narhaq ngae. Nar aerkhawf ni-eu khoer daeq myawq taq-awr nae, nar ngar arnarhaq le, aqjox tov pyeuf-a teu teu, arcuiv maqpanq ler nya maqgeur ler nya gar dur nga le aernar, teu tawq ngae tawq-awr nae, maqtawq ir nar beu heugar khawf ir nya nga lawr, aqcaf-awr laer aer la le. Nar, ngar aernaeq le Kalizaq nar, aerma heulof tawq-eu taef maqngeur, khoerjeq Miqyaer naeq-aer can-eu jeq pyeuf mirnae, Miqyaer aqdui naeq-aer maqcan-eu baw la laq? Teumirnae yawqjawr navluf Miqyaer naeq-aer ya can-a, yawqjawr navluf aerma laeqhmq taq-awr nae arlawq tsawrhaq maeqshi taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae ardov paq aer-eu, yawqjawr navluf jeq ทุกวินาที laer heu myavpov aer-a de. Teumirnae aqdui Miqyaer zaq geuf-aq, haeqgar dzawle ngae taef-aer tawq-eu maqngeur. Haeqgar lo ngawq-awr nae ghofler khawf tawqtawq-awr ghofler ma, aqmeq. Nar aqgar jawr aqjeq janr, aqsurghaq naeq-aer jawr aqjeq janr khawfni tawq-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma, aqmeq. Teumirnae zawr muiq mya, ok, oqsoer yawqghaq yawqghaq aer nya taef-a, aer nya taef-a. Ngar yawzeu baw ma de arlawr. Ngaq nae ghovshaw-eu jeq nar arlawr, saflar pawdzer cawqcawq hawr nae, saflar pawdzer yawbeu beu jawr laer nar, aqmyanluf yawqha nuima lafkhoer saqdaef daef-awr nae, aqcawq aqgeu jeq aqgeu pawdzer dzaq-awr nae gardzaq garkawv lar-eu khawf, jan-euq lafkhoer kaqdaq coer-awr nae or coer-euq nuima ghaqler ngae, Miqyaer yawqha nae jawr mya laer siqlar mya nar, aqcawq aqjeq jeq laer aerlar ngae ngaeqlar ngae, kaqdaq coer-awr aqcawq duq-a hajae-ar ngae, ngaq-anr guiqlanq bif mae teu-aq aqnyir laer, ngar yawqha nuima-anr bae heulof ghaqler-eu heu-aq Miqyaer nae tsoftsaf jeq pyeuf-eu mya, yawshawr saflar paw laer noeq mya. Nar, aqcawq duq-a hajae-ar nae ngaeqdoer ngae aqnyir, ngar maqtsoeq lar nya, ngar daeq maqngar la Miqyaer daeq-a, ngar maqaer khof khawf Miqyaer aerkhof mae laer ngaq-euq yawfjir lafkhoer sarjax heu hmq yif-anr nae arpyar daq-aer guiqlanq sharluf ma nga lawr. Khoermirnae ngar Miqyaer ghaqler-eu lof ghaqler ma laer jannya saflar pawdzer aqmyanluf yawbeu beu jawr ngae, ngar tiqghaq paq nae dawq ngaeq ngaeqlaf ngae maqaer, yawqjeq yawq-anr nae lar ngae maqaer, aqnyir teu-aq ngaq-anr aer maqngeur-a. Tiqnan Miqyaer aryaq tsaq ngae yawqjeq navluf aqyawfmaf-anr pawmawr naeq mae. Aqyawfmaf dawq ngaeqkhof-ar ngae ngar aqyawfmaf-anr guiqlanq huiqma laer ghawqmya ghaq ya aerkhof naeq haw ma lawr. Khoermirnae ghaqler-eu heu-aq Miqyaer lafkhoer nae ghaqler ma. Saflar pawdzer sarjax yif lafkhoer maqtsoq-ir ni cawqcawq nya. Heujeq aermawf-eu mae laer ngar heulof jan ma de, heulof shaw ma guiqlanq huiqma. Aqmeq. Zawr muiq mya, zawr muiq mya. Haeq teu mae uqshoe, nawq tsawrmyanr jeq laer kur le nyi. Arngoq aqgeu gar nae oe. Ghavi nae oe-eu arlawq khoerjeq uqshoe, nawr aer-eu tiqdawq aernar khoerjeq tsawrhaq khoerghaq maqngeur-eu, narkhan paw naef saqdaq jawr-a laer aer mae lawr nawr arlawq. Nar heujeq aer mya, ngaq-anr daef ma. Haeq teu mae aqdui mawrdo saq-aer tavsar mirnae pyawqkaq yakaq nga. Nar teumirnae, haeq saflar paw-euq aqdui pyawqkaq heu ma. Aqmeq. Aer ma, mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maqhaw tov taq ni lawr. Garmanr kaq gar keuv ya haw dov nya. Aermawf-aq, maqmuiq-eu jeq ngaeqlar-eu, maqmuiq-eu jeq lar-eu khoer-aq, aer ma tsawrhaq lawr, aqdui-anr maqmuiq naeqlaf-eu khoer-aq, khoerghaq maqngeur-a. Yaerbof lafkhoer aertaq, shiqshaq nae guirdeuv deuv maqngeur. Aqsurghaq naeq-aer yadeuv-aq, naef saqdaq naeq-aer yadeuv-a. Teumirnae aqdui-anr aerdoer lar-eu tsawrhaq-anr maqngeur. Arlawq, naef saqdaq-anr nuima yapaer-a. Nar ngaq-anr aerdoer maqngeur. Aer ma, aqyawf khoerjeq Miqyaer aerdoer nya. Miqyaer janrkhof naeq taef-a laer aermawf nya dawr arlawq. Miqyaer caekhof naeq taef-a, Miqyaer pyaerkhof naeq taef-a, lafpov Miqyaer povkhof naeq taef-a laer Miqyaer-anr yataq coer-a. Aqmeq. Haeq heu mae aqdui guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nar, guiqlanq saflar paw-euq myavtov tov Miqyaer-euq dawq heu mae. Aqdui-anr, aer ma, aqcawq aqdui-anr nuima lavnar lar, nuima lavcawv lar khawf, aqyawf khoerghaq-anr hawdzeur ghae-awr nae, aqyawf-euq narkhan kawvluf-eu, aqyawf-anr nuinoeq bifluf-eu, naef saqdaq gar mrluf-a laer, aqyawf ghaq-anr ghawqshaq parya gaq-a siq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tafsaef-eu deuq-anr iqbax pyaeq-eu lof-aer, nar, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeq-eu lof-aer, aqdui jir nuijer jer-awr nae mawrlar-eu jeq hawpaef hawpav dov ghae nya-eu aer sher. Mawrlar-eu ghaq hawpaef hawpav dov ghae-eu. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq lawr, aqdui maqmuiq-eu jeq lar ngae, tsawrhaq-anr deuv maqngeur, tsawrhaq-anr cae maqngeur, narkhan paw lar-eu naef saqdaq-anr ya cae ya deuv-a. Haer teu nga, yawbeu beu jawr aernar, myavnuiv saflar paw myavnuiv hawmawr nya-eu, hawdov nya-eu arlawq. Teughaq maqngeur-a. Narkhan paw naef saqdaq jawr-awr nae deuvlar luf nga. Ngar maqngeur-eu Miqyaer deuvdan naeqlaf taef-a laer arlawq. Par jawrle siq laf tiq ghaq nar, ได้ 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 ได้. Heugar tiq ghaq-ir nya nga, heughaq bafnaeq-awq laer guiqlanq heu ma lawr. Narkhav tiqpov laev de. Heugar bae tiqdeuq nav nav ngaq narhaq lar, aqyuif-anr nawr beu narkhav-euq jawr nav geuf nga laer keuvpaq lar tiqpov ja shaw naeq nya lawr. Ngar nar กรุงเทพ meuq nae ghoflar mirnae lawr. สนามบิน tsawrhaq-awq khoermyav uiq-awr lawr. Nar รถไฟฟ้า ngar dzaeq haeq laer ปลากระป๋อง lof tanqcoq tanqcoq tiq ghaq tirghaq laer, cur cur nawr ya cur lar jeq mae lawr. Nar khoermirnae nawmaf ป้องกัน hawq ngeur le-aer lawr. Nar ngar uq-ir nar-awq gar par zaq mr mirnae khoermir geuf le de. Yawbui bui arjawr nar ngar nar aqkaq pawdzer nae teuq nar maeq-aer nya nya lawr. ภาษาไทย pawdzer nae tiqdawq aer lar nar, พระวจนะคำบอกว่า เราต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อม laeqhmq taq-aer nae lawr lawr, laeqhmq taq-aer teu nar, 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง turlar nae saq war baebae lar ngae nae teu aqjeq ya laeqhmq taq ngae nar, Miqyaer-euq dawqkawq teu lawr, yaerbof teu, aqdui ha teu laeqhmq taq-aer nae ya can nar aqjeq nga aer nar, tiqgar hawq navnav aqduimaf ir aqnymr aqdui maeqbanq tsawrhaq laer dovlar laer mae lawr lawr. Or teudeuq ngar dzaeq Jarlif pawrduq nya laer mae teudeuq lawr lawr. Aqduimaf-euq keuvni nuidae nya le, aqyawfmaf yawqjeq nav mursalni-euq hawqni nuidae nya teu lawr lawr. Nar teumirnae yawqjeq maqjeq-aer ngae, aqduimaf aqyawfmaf naeq-aer ya tanqpuq ya tanqdzoe-ir ngae, teudeuq tsawrhaq nar haeq laer jir paer oe nga lawr. Irkanr oe aqduimaf Kalizaq laer Miqyaer bae jan-eu tsawrhaq laer Sanqpaq Yeqsur jan laer siqnya nga laer-a. Maeqbanq ler nawmaf laer aqduimaf paer nya lar siq-awr lawr. Nawr ngaq-euq duq tanqnymr oe hawsher laer par kurlar nya gar bae, ngar jir aernaeq ma, nawr jir ngaq-euq duq tanqnymr lar hawsher laer lawr lawr. Nar Jarlif nae aerlar aqyawfmaf lawr lawr. Nawmaf jan Sanqpaq Yeqsur haeq laer toeqlar lawr, heu nar iqbax sharpyaeq mae de. Aqda Sanqpaq Yeqsur toeq maqngeur lawr. Sher nawmaf darkawq lafyaf teu uqduq tanqnymr bae bijav gar laer lar le-awr lawr. Tmr hmq nawmaf Sanqpaq Yeqsur par tafsaef nar tmr hmq tanq le laf laer paer lar gar bae. Ngar nar laer tawv khof naeq-aer lawr. Ngar darkawq lafyaf tanq maqngeur laer lawr lawr. Darkawq lafyaf teu nar ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof-aq teugar tafsaef gar noeqkeuv ghaqduq janr taq-a taef-a laer lawr. Aqjeq mirnae nar, yawbui bui jawr teu nar lawr lawr. ฝ่ายจิตวิญญาณ bae ngaq nae ghovshaw nar tov-aer lawr. ฝ่ายจิตวิญญาณ heu aqduimaf shiqshaq jir pawdzer taef maqngeur lawr. Maeqnmq byaer nae jawr taef maqngeur lawr. Saflar pawdzer heu yawshir shir nar, tov-aer tsawrhaq deuq puq le ngae maqtawq khof nya teu aqduimaf lawr lawr. Maqtawq khof nya laer aer ngae teu nar, zanqler paq-aer ghaelar ngae lawr. Aqduimaf Miqyaer teu aqyawf muiq-a, Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf car-aer ni-a, maqtawq khof nya-eu teu lawr. Aqjox janr nmr aqduimaf lawr. Nar ngaq nae ghovshaw nar lawr lawr. Yawbui bui laer jawr teu nar, saflar pawdzer lawr lawr. Nar aqgar bae anr nga nar, Jarlif pardmq teu mae. Jarlif pardmq teu mae lawr. Ngar yawqha nisaq-iq smq tov-aer bae aerkeuv naeq-aer ma lawr. Khoerngae nar ngar haeq laer ghae le. Turlar nar lawr, arlawr awqkav lavkaev teu gaq laer mir-a lawr ngar lawr. Nar teumirnae, iqnan keuvni ประมาณ 12 ปีแล้ว tiqnan ngaq lo ngaq lo aqjox-awr caev ma nga lawr lawr. Uqtur turlar nar haeq laer maeqmaeq saqlaq saqma nar, Miqyaer bae aryamq ter ya yuf-aq nae lawr. Aerkhawf ni maqngeur le, Miqyaer bae aryamq yuf nar teu siqnya nga laer, Jarlif gan laer pan-euq taf nar, aqmyan maernui bae tiqjeq paq yawkanr dov taq lawr, maernui mimir mirnae. Or laer laeq nga lawr, aqda mqpar geuf nya mir-a laer, aqter firnaeq bae aqter ya ir-anr nae lawr lawr, aqmyan caev nar beu kuq pyur sar dovle nar beular-euq mirnae. Nar khoergar nae ghofdav lar nae, Miqyaer bae เฝ้าเดี่ยวใช้เวลา tiqjanr le nga. Nar teu hmq nar, maqtsaq nya laer noeq-awq ni, maqyurdzae nya ler ngaq bae lawr. Aerkhawf ni guiqlanq shar shar tov janr-euq taf nar, tov tov tiqyaeq ngeur mir-a, Miqyaer bae aqhu aqhu dawq lawr. Ardanq bae ngae yufkhav ler tiqkhof nyiq khof byanni guirdeuv deuv ngaq laer-a, maqyufkhav ni tov pyeuflar mir-a lawr. Aernar ngaq nae ghovshaw deuq nar heu mir-a, shiq aqduimaf lawr saflar pawdzer lawr. ต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อม Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha cawq ni Miqyaer bae maqsiq nya ghawqmya jawr-a lawr. Aqdui ha cawq laer taqpar aer keuv, yawqjir-euq tsawrhaq aqdui ha nae gaq-euq teu lawr lawr. Teudeuq teu, teudeuq mir-a, ardanq ya bae-eu teu lawr lawr. Aqcawq-anr bae ngaeqnaeq-eu teu arlawr, yawawq arciv dur nga laer yawqha yawqjir tsawrhaq-anr bae ngaeqnaeq-eu teu lawr. Arlawr lawr lawr aqjeq gar dur maqsiq, guirdeuv deuv lar taqpar diqdzaq caedzaq par par deuv nya lawr. Ngar lof-aer tsawrhaq jawr maqsiq. Aqcawq jawr paw jir nae aqcawq ngaeqnaeq-eu teu-aq yawawq mir-a le. Armaq nuidav dav mir-a ngaq nyir heughaq laer aqjox gha ler heu laer aer-awq ni. Aqyawf-anr bae Miqyaer bae guiqlanq shar ma lawr. Ngaq nyir teu-aq tov-aer ngaq-euq aqyuif nyir ghaq lof-aer gar bae gaq-eu nuima Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr gaq lof-aer gaq nuima bi-anr naq laer lawr. Aqjeq mirnae nar, เตรียมตัวไว้ให้พร้อม laer nga lawr lawr, aqda saqlaq lof-aer tmq nar. เพราะว่าพระเจ้าบอกไว้ในพระวจนะคำว่า Sanqpaq Yeqsur teu nyiq pov tiqpov nga aqgeu ngae oe laer maqsiq nya mirnae lawr. Heu aqdui ha saflar pawdzer ya เตรียมตัว nga lawr nar Jarlif-anr jir mae teu nar lawr. Aqmeq. Zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a. Narkhan paw jaer aqli, maqngeur nar nawr maeqngaeq ma, taqgeur siq, nawr maeqngaeq maqngeur. Miqyaer bae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma arlawr. yawbeu beu laer jawr-eu aer-eu heu-aq, dzeurlaf ngae ngar Miqyaer maqsiq nya-a lawq, yawdaef daeflaf-eu heu. Aerkhawf, ngar kakhof jeq ya-euq lawq nar, Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq aer ma-a lawq. Yawdaef daef-eu heu aqcawq nae yawdaef daef taf ngae maqaer, aqcawq khardzaq jeq dzaq-awr, aqcawq khardawr jeq dawr ma-a lawq. Aerkhawf, ngar Yeqsur Kali heughaq-anr siqnya lar-eu lawq nar, ngaq-euq daefzir bae ghawqmya jeq muiqnya. Yeqsur Kali-anr yamawr-euq, Yeqsur Kali heughaq-anr maqya mawr lawnmr ngaq-euq daefzir aqjeq pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir aqgeu gar yapanq ir-euq maqsiq mae-a lawq. Heumirnae ngar Miqyaer bae guiqlanq huiqma laer yawduir ma-aer guiqlanq huiqle. Ngar cawqdeuq nae yajawr taf ngae maqaer, ngar maqpar-aer tiqjeq khawf ma, ngar maqpar khawrmawf ma-a lawq. Aqyawfmaf-anr jir aernaeq ma. Nawmaf Miqyaer yaq maqpyeuf lar-eu mirnae, nawmaf heulof daefmawf-eu taef-a laer, nawmaf jir ngaq-euq lof dur mae, nawmaf-anr jir hawsaq yawduir ma-aer gaqnya. Yeqsur Kali-aq heulof muiq mae. Ngaq-euq gharduq-aq, nawmaf-euq gharduq jir Yeqsur Kali janrnaeq nya mae. Nawmaf-anr jir bi parlar mawf mir-a laer heulof aernaeq ma-a lawq. Aqyawfmaf maqsiq nya baqdanae ngaq ha-anr khawfni yawqbaw sarlar-aer har ngaeq mawf-eu jeq ngaeqlar-awr, har aer mawf-eu jeq aerlar mae. Aerlar-eu baqdanae, daema tiqkawv lof tsovtaf tsovtaf-aer can. Heu, aqyawfmaf nae maqir ni, ngar tiq ghaq taef-aer irdov-awr nae ngamaf armur mur nae tsovluf ma-a lawq. Heulof siqlar mir-a. Yawshawr saflar ya-euq nar yawqnan navluf, aqdui ha aqjox lof yadaef-awr aqjeq laer yaghae nga laer yawqnan navluf sheuqghae mir-a laer ngaq gharduq nar heulof siqlar mir-a lawq. Guiqlanq huiqma. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdir aqmar Yeqsur za-awr kakhof jeq za-eu laer byacaevni siqlar mir-a lawq. Yawqha gaq-eu jeq nae maqgaq nya. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq za-awr nae gaqkhof nya gar. Ngaq nae ovshaw-eu jeq nar, naef saqdaq guirdeuv laer aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-anr khawf yadeuv lar-eu jeq laer jav nya lawr. Tsawrhaqzaq-anr nae jov nga laer nar, arhu ngar jirbaq dawr nae yapir dawr jov-iq nar, ngar Miqyaer sarkir kamq nae aernaeq-iq maqpar dawr ma laer, Miqyaer maeqnan caw tae ma laer lawr. Nar, tsawrhaqzaq bae ghoe nae naef saqdaq le, tsawrhaqzaq bae ghoe nae aqdui-a bae guirdeuv lar. Nar, ngar yarkmr mr-e le. Arlawq, ngamaf pubaw le-anr garma bae yarkmr mr-e nga. Nar, naqliq ngaq laf uqcif taw. Arlawq, leu lawr, aryamq mrbyan mirnae ghaqnaq naq laer ngae, ghaqdoer doer nya laer tiqdawq aer-eu nga. Nar, byav dawr-euq lawr aer-a. Nawmaf saqlaq mawr nya, aqdirmaf saqlaq mawr nya nga, garma kav mawr nya nga, nawq miqyaq mawr nya nga aer-a nga lawr-iq. Nar ngar aqjox laeqhmq nae aerkhof naeq nga aernar, tsawrhaqzaq mawr nya khawf haeq bar Miqyaer mawr nya-a de. Mawr jir lawr-iq, ngeur-eu lor laer-a. Nar laer paer-a. Khoer-aq ngaq juif-ar ngaq juif lawr, ngaq juif laer yakur-a nga gharduq, ngaq miqyaq taef, ngaq miqyaq aqyuif mirnae aqyawf Miqyaer maqsiq mirnae lof aerlar saqlaq lor-aq. Nar, ngamaf pur muiq le keuvni lof jmr gharduq lawrcif-aq nae saqlaq lawr, naef bae lawrnaeq-eu. Nar aqyawf yar garma yapaq lavkif laer lawr, aqyawf gawrpawr ir loq nga aqyawf nar uqshawq navnav ir mirnae lawr, aqyawf gawr uqduq tanq jeq laer-a nga. Nar, nawr teugar maqtanq nya-aer naeq nga. Teu-aq, naef saqdaq de laer. Aqda Miqyaer taq dir maf laer, Jarlif bae lawr, Jarlif bae hawr, ngeur-eu lor, ngeur-eu lor laer, ngeur mae, ngeur mae laer naeq de. Teumirnae, guirdeuv deuv laer-eu teu aqdui tsawrhaqzaq-anr nae naef saqdaq deuv tsawrhaqzaq bae ghoe-anr nae, aqdui bae deuv-a aer ma. Teumirnae Miqyaer bae, aqdui lar-euq Miqyaer bae ghoe nae deuv nar ghaqler mae laer lor ni tmq mar de nga de. Myav taef mar saqlaq lor. Aqmeq. Zawr muiq mya lafkhawf taef khar le naeq sher arlawq de. Jaqmyawf maershuir lar-eu nuir nya taef-a maqngeur nar, ngaeq-eu laer tiqghaq navnav ma-iq baftaq jawr lawr maqsiq. Ok, ok, ma-iq tiqghaq bafnaeq lar de. Zawr muiq mya, zawr muiq mya. Aqkhoerjeq nar, เหตุผล jav gar dur beu khoer arlawq. Ghaqdoer doer lar, aerma, jirbaq ircuf dawr-anr nar beu ghaq anrlar mae lawr, shiqshaq, shiqcaev lar mirnae ghaq anrlar mirnae yawdaef jeq anrlar mae laer, dawr haw nar beu ngeur-eu jeq-a laer arlawq. Nar yarkhawf dawr haw nae dar-eu deuq jir, yarkhawf dawr nar khaqmae maqcaer ni-eu, khaqmae caer khoer byov-ir mae laer maqsiq-aer, khoer urlar-awr nae haeq khoer mae. Nar teumirnae aqdui aqjox-aer aerkhof le laer nar, zawr muiq mya. Saqlaq maqmawr khawf, Kalizaq nuideuq maqmawr khawf, miqzaq maqmawr khawf, aqsur aqmawr, Miqyaer mawr. Aqmeq. Haeq heu mae. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-a aer sher. Aqmeq. Nar teumirnae khoerjeq nawr Miqyaer-anr guv nar geuf nya lar-euq mir-a. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv taef nae-aq maqgeuf nya siq de. Tsawrhaq-anr guv taef nae-aq jaqmyawf-anr. Aerma tsawrhaq maeqshi aqjanr tsaq ngaeq tsaq mr tsaq gar nae, tsawrhaq maqmawr ngae, aerma aqjox janrle aqjox daefle laer khoer mae. Nawr arnavni shawr-eu khoer-aq, Nawq-euq nuima shawr-eu navtaf-aer maqshawr nya. Aqcawq maqjawr gar shawr-eu navtaf-aer maqshawr nya. Aqcawq maqjawr gar, aqcawq maqmawr gar, nuinoeq aqjox shawr arnavni shawrle, nuima arnavni shawrle laer, aqcawq maqjawr khawf nuinoeq shawr, nuima shawr, aerma khaqmae yawshawr nar maqja bu maqja doer nar, haeq khoer mir-a. Nawr Miqyaer guv-eu jeq anrlar-awr nae nawq-eu daefzir shawrlar luf mir-a laer siqlar-eu teumirnae, nawq tsawrmyanr aqjeq laer kurle laer, argawr laer aqgeu pur nae oe lawq. Maeqyar arjaq, maeqyar arjaq mae arlawq. Ngeur mae ngeur, ngaq jir ghoertsaq maqtsov nya nya guiqlanq huiqma de. Ok, ok, nawr tu nae nya taef. Ngar ghovshaw nar guiqlanq huiqma lawr, daqsaq lavluf arlawq. Heu, yawbeu beu jawr-awq laer aer-eu teu lawr. Aqdui-aq heugar maqza dzawlarni jawr ngae yufkhav taq-eu lof dur mae lawr. Daqsaq lavluf nae kurnoeq laf-eu baqdanae, heugar zaqlar-eu guiqlanq huiqma lawr. Khoerngae nar, nya nya-aer jawr nae siqnya siqnya jawr khawfni maqlar peuq-eu guv lof dur-a lawr. Heugar lar nae, daqsaq lavluf nae kurnoeq nae haeq gar Jarlif za dzawlar-awr, Jarlif zagui zagui za hawcaw-euq guiqlanq huiqma laer tov aernaeq mawfnya lawr. Heugar za aertaq-eu deuq-anr hawni guiqlanq huiqma heudeuq nae aer-eu anrler nawr ngar maqaer laer dur-euq ngaq sharnoeq gar maqanr ler mir-aer arcuiv aer ma arlawr. Guiqlanq huiqma heugar aqdui-aq, Jarlif dzawlar-eu heu hawqcawv cawv maqza pyeufni, yawqbeu beu-aer za jawr nae, aqdui ha yufkhav taq-euq tsawrhaq lof dur ma lawr. Yawbanq yawlaeq mr nae aqjeq hawq mr jir-awr, khoerdeuq byaerdzae jir-awr aqda saqlaq nae aqdui ha yufkhav taq-euq gar kurnoeq-euq jeq pyeuf-eu mae lawr. Khoergar durni aqdui ha heugar za dzawlar-euq yawqngae yawrghae-aer maqngeur-a. Aqdui ha yawawq laer nar lawr, tserbymr tiqbymr daqmq-eu laer aer nga lawr. Daqmq-eu khoer shiqshaq jir-euq pyurshuir taef-aer daqmq maqloq ni aqdui ha tsawrhaq mawrdo saflar dawqtawvni lar nae, heugar daqmq lar-euq heu arnavni-euq guiqlanq huiq nga laer laqkhaq caer-aer lawr aqdui ha. Bala tiqsiq-anr smq nan jawr-eu heu, aqdui ha 200 ghaq nar, bala tiqsiq-anr armyavni ir nga laer sawr shir-a lawr. Heu khoertaef-aer maqloq ni aqdui ha shiqshaq jir paw-euq daqmq lar nae Aqda Miqyaer narkhan shir nga laer heulof arpyar daq nga lawr. Aqjeq mirnae nar, ngar janaeq-eu deuq nar aqjeq-aq, arngeur jeq nya laer aer mae lawr tsawrmawq deuq. Nawr 60 khof byanlar nae laeqnan paw daefle-eu teu aqjeq mrdov le. 50 khof byanlar-eu heu nawq-euq narkhan mr-eu aqjeq mrdov le laer narhaq ma lawr. Heu 20 khof byanlar-eu hawqjawr, 30 khof byanlar-euq jawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq duq nyani jawr nga laer, awqcawv cawv-awr taqpar jawr lawq laer aernaeq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae lar-awq laer, Aqda Miqyaer-euq dawqpae lar-awr, Aqda Miqyaer dawqkawq narhaq lar-awq laer janaeq ma lawr. Nar, aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur aertaq mae-a lawr. Maeqbaef tanqsawr deuq-anr bi luv nya-eu Gaqliqlaer lan aqgar jav. Heugar khawf javlar ghaq dur nga lawr. Aqjeq baqdanae Aqda saqlaq lor jawrgar lar nae, Aqda saqlaq lor Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan ghaq dur mae lawr. Heugar lar nar, aqkuir shir lafshir shir, aqlaf nar maqkaq taqler-euq baqdanae, Gaqliqlaer lan-awq heugar javlar nya nga laer, tov lof noeqtmq ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer guiqlanq huiqma laer aernaeq ma arlawr de. Heugar aqduimaf guiqlanq shardawq heu, saqlaq lor tiq ghaq aernaeq laf ngeur-eu jeq nya laer noeq le nga. Aqgeu gar jawr nae guiqlanq shar nar, mq yawzanr khoer, khoertu lawr, aqdui-euq guiqlanq shardawq le-awr nae-euq saef-anr le seur-eu lof-aer lawr, yawzanr khoer tanqpaef tanqpav-awr nae, haeq khoertu Miqyaer mqbeuq paef le-awr nae guiqlanq shaev ka lef-a laer. Aqmeq. Nar teumirnae, ngar maqngeur de, Yeqsur-anr jaceuq-awq. Nar ngar aernar ngar taef maqngeur gar gar maeqle-eu saqlaq lor, saqlaq deuq saqlaq ma deuq yawqghaq navluf gmr gmr nae nar huiqdzaeq dzaeq-aq, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq puirpyaeq naeqlaf-eu. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur puirpyaeq naeqlaf-eu maqsiq khoerjeq laer aqbur khoerjeq dzeurlaf ngae siq-anr zaq jawrle ni guiqlanq shar caw naeq-eu, tiqpov tur naeqlaf sher beu, tiqpov tur naeqlaf-awr nae nawq-anr aqjeq pyeuflar-a laer, yawnymr nymr laer bisiq bigaq sher. Nar heu-aq aermawf-aq, ngaq-euq guiqlanq shardawq taef-aer maqngeur-a de, aqduimaf yawqghaq navluf-eu guiqlanq shardawq mae. Aqmeq. Nar aerma tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov jawr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov jawr nar aer-aq, gaqkmr-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae shar nar laer aermawf nga. Miqyaer khoergar jawr nae Miqyaer-euq baoq yamawr mae laer. Aqmeq. Nawr arcuiv janaeq laf sher beu. Hawrjeq lawr, haeqgar bae arcuiv cuiv gui-a de, aqda lo de. Hawrjeq lawr, hawrjeq, Arlav dzaqsir doeq gar taqguv taqdzanr tae laer-eu gar mae arshuir dzaq ma. Awrdzeq lawr gar bae, awrdzeq naef saqdar taqsanr tae laer gar bae arshuir dzaq naeq ma de-awr lawr. Awrdzeq ngar tiqkov byan keuv mirnae zaq maqjawr ler nya baqda banae ngar lomar bae ir-euq ma. Lomar bae ir ngae tiqjawr ngar nar zaq maqbaw nya nga laer aer mae-awr lawr. Zaq maqbaw nya nga nawr nar tsawrkhav laer shir pyeuf nga laer. Aerkhawf ni ngar maqdzaq-awr lawr. Ngar maqdzaq baqda banae tiqpov gar kiqni bae oe ma, kiqni oe ngae tiqjawr mawq-awr bae narhaq ma ngar jeq ghae nga-eu laer lawr. Nar mawq-awr nar, nawr cav yaer yaer de laer ngaq bae. Nawr nar zaq maqjawr ler nya lof-aer nya beu laer laer mae-awr lawr. Aerkhawf ni aqyawf tiqmqtir laer janrnaeq ma de laer aer mae. Nar ngaejawr aqma khawf ni aernaeq nar guiqlanq bi sar caw ma nar saqlaq saqma deuq khawf ni aernaeq nar ngaq bae guiqlanq bi sar caw ma-awr lawr nar gar bae khawf ni tiqpov guiqlanq sar caw naeqlaf laer naeq ma dawq dzeurlaf ngae dzeurlaf ngae siq-awr lawr. Nar aqda nae khawf guiqlanq bi sar caw ma de-awr lawr nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma nar nymrpov nar ngar zaq aqnyir pi laer ma de-awr lawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Aqmeq, haleluya, haleluya. Arlawq te khoerjeq ghawqmya ghaq shar caw nga, ngar khawf shar caw ma, nuighaq shar caw ma. Aerkhawf, hae aqyawf jir nuijan-anr mirnae mae. Teumirnae heu-aq ngar khanqsaer maqjaev khmq-a maqjaev. Miqyaer-euq yawmuiq mirnae mae. Aqmeq. Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae, Miqyaer-euq baoq-anr mirnae de, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma khoerjeq. Teumirnae Miqyaer-anr sharpov kar-eu de haeq heugar Miqyaer gar aerma, Miqyaer Aqkaqzaq-euq nuima mirtsaq lavpoq luf gar dur-a. Siqyoeq ka-anr ghae ngae, bibaw biza le-eu bijeuq bi ov le-eu gharduq. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui aqkawq dov ir-awr nae Miqyaer-euq dawq bi dzaw, dzaw-eu aqgeu gar jav nga laer taq bi dzaw. Aerma maersar dzaw jav, caevmaf-anr dzaw jav, maerjanr dzaw jav, aqgeu gar dzaw jav nga laer Miqyaer-euq dawq bi dzaw, Miqyaer-euq dawq noeq ir nar, Miqyaer-euq dawq baoq yamawr mae. Aqmeq. Nar heu Aqkaqzaq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu heu arpoeq bif peuq nga lawr. Arlawq khoerjeq heu gar maqlar-eu lawnmr-aq, haeq heu nyiq nan smq nan-euq ghaqgar poeq za-eu beu nae. Nar heugar lar-euq heu-aq ghaqgar poeq maqza-eu taef-aer maqngeur-eu, arpoeq bif bif maqya lar siq. Lo naqma poeq nar heugar sanqbof zeur heugar ลงทะเบียน khawf ngeur. Teumirnae arpoeq bif peuq-eu heugar Miqyaer hawmawr Miqyaer nuikhanr shir mae. Yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqmeq. 30 myav-ir, 60 myav-ir, 100 myav-ir Miqyaer guiqlanq bif khof naeqlaf taef-a. Aqmeq. Nar laer aq khoerjeq aqma zaq yawnanq bala tiqsiq taef-aer byanlar-euq aqgeu ghaq tiqpov tur sher. Nar, hae, nawr aqjox-aer aqcawq lawnmr maqoe jeq aqbo, nawr aqjox-aer noeqtsaev-aer nae oe teu nawr aqjox-aer zaqnanq khawfni aqjox oe peuq-eu nya. ปี 2-anr bae jawrle ma-awr lawr, ปี 1 nar arjeq mirnae khof jawr mirnae, nar aqdir aqmar ABS-anr heu nar jawrjir ma laer noeqtsaev taq mir-aer, gardov nar khawfni yawqkhof yawq laer par tawf ler nga laer ngaq-euq yaq jawrshar dov nar, sheuq nae oe ma laer sheuq nae oe ma daqlor. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-awr lawr. Miqyaer khawfni ngaq-anr baenae sheuqghae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Jawrduq heu tsanr baenae parya oekeuv ha, Miqyaer guiqlanq baqdanae mya laer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Lafkhawf taef khar le naeq sher arlawq de. Nar aqyawf ghaq aqyawf-aer ya aer nar, haegar ngar maqsiq nya khawf, ngar maqmawr khawf, aqsur ghaq mawr-eu saq. Miqyaer mawr, Miqyaer noeqpoeq-awr, Miqyaer jaceuq mae de. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aernaeq luf mae. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui daefgeur kar-eu Miqyaer zawr gaq-eu tiq ghaq lof-aer, Miqyaer nuikhanr zawr shir-eu tiq ghaq lof-aer, Miqyaer-euq zaq lof-aer aqdui daefgeur dovlaf kar-eu. Aqmeq. Ok, ปี 1 deuq tiqpov turlar naeqlaf, ปี 1 deuq, ปี 1 deuq ข้อ 4 tiqpov gui naeqlaf de khoerjeq lawr. Aqdui guiqlanq saflar paw geur deuvdeuv nar, nuinanq nuiyu ya-anr, guv-eu jeq-anr yaghaq ler, yawbeur beur-aer yadaef yajawr nar, oeq jeq tiqjeq nar, aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer gui khar lef de tiq nyiq smr. Arlaq jaqshir joeq gar taqguv taqcan tae-ir. Aqdui zifdan jan nar, Saqdaq aqdui-anr tiqjeq-iq maqjanr nya. Aer, Aqyawf-euq jaqmyawf maershuir-anr, aqyawf joeq-eu baqdanae aqdui jan-eu jeq byaerdzae nar, aqyawf aqdui-anr ghaqlar nya-eu mae. Saqdaq joeq nar, aqdui ghawqshaq-aer ghae-ir, shiqshaq-eu nuidur nuilov mrcaw puiq-awr muir-eu naef sanqpaq joeq nar, nawr aqjeq janr-eu nya. Aqdui Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser, naef saqdaq joeq gar taef-aer narhaq nar, aqdui yawzanr hawr-eu iqbax-euq zaqkhav yageuf ir-eu mae. Nawr aqgeu tiqjeq mr-eu laer ghae ngae, aqjeq mirnae mr-eu le. Gar aqgar aqjeq mr-eu, cawq yurbaw-eu, mirtsaq zeur-eu, nymr tsov-eu, mrmyawq zeur-eu, nawr Miqyaer hawr-eu naef sanqpaq aerngae, aqsurghaq-euq tersar narhaq-awr mr-eu le. Aqdir Kalizaq nar, Kali-euq tersar narhaq-awr, maqtsaq-eu jeq-anr maq laer aerkhof nya-eu mae. Aerkhawf, khardur kharlov lof-aer mr nar, Kali-euq tersar maqnarhaq-aer, nuima huiq-awr maqjan-aer guv-eu lafkhoer, naef sanqpaq kharjoeq-eu lof-aer mrcaw-eu jeq pyeuf ir-eu mae. Naef sanqpaq aqsurghaq aqgeu jeq ghaq baq luf-eu la laer siqnya-awr, khoer hmq-anr mawqtsov taq-awr, maqcoq ir-euq khoerkeuvni lavcoq-eu laer jawqluf-eu mae. ปี 1 deuq aqsurghaq nawr gui ngae, aqjeq laer ghoflar nya, aqjeq laer uqshoe arcuiv aer mae arlawq. Khoerjeq naef saqdaq arlaq jaqshir joeq gar can tae ghae-eu tsawqguv ir-euq khoer khawfni maqsiq jawr ma laq. Tiqghaq na nawr aqjeq Yawqghaq navluf-eu yawzeu bawma arlawq. Uqshoe nae-euq heugar ปี 2-anr deuq laftav paw-euq heu aernar, ngar heugar lafov paw-euq heu oeq heu hmq baenae haw-euq ma. Aqjeq mirnae haw nga laer nar, aqjeq aermawf nga heu laer ya tur-aq yawduq baw-eu mae laer. Aqmyan nav tiqghaq maqtur nar tiqghaq siqnya ya tur-a laer aqjox siqnya-iq. ปี 3 ปี 2 laer lar-aq mirnae, yawr nar ปี 1 mr nga nar maqpar dzer lar-euq mirnae ปี 1 deuq ya tur-a laer yawduq baw-eu mae laer siqnya mirnae heugar hawler-eu arlawq. Aerkhawfni narhaq-euq ma narhan paw ngaeq-eu deuq jir ni. Arnar heugar aqjeq-anr tafler-awr nae heugar aqgeu hmq bae ghaq ya lar nga laer aernar, aqjeq aermawf nga laer aernar, arlaq jaqshir joeq gar taqguv taqcan tae ir laer aer heu nar aqdui ha yawawq awq-aer sharnoeq ngae aerlawq. Haeqnymr aqdui ha heugar tur-awr nae heugar yawqha-anr ghaq zalar-eu aer-eu heu khawf ngeur mae aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha yawmuiq paq-aer sharnoeq nar haeqnymr heugar yawfluf deuq khawf yawmyaq ghaq jawr mae. Aerkhawf ghaq zalar-eu khawf yawmyaq ghaq jawr-eu mae. Arnar aqjeq baqda mirnae nga nar tiq yawqha sharnoeq ngae, haeqnawr maqaer nya. Maqngeur nar, uqsoer aer ghae lof-aer, nawr-aq tiqjeq maqsiq nya maqngeur nar, nawq-anr tiqjeq maqghovshaw lar laer naef saqdaq aqdui-anr baenae joeqluf nga. Arnar Miqyaer kur-eu tersar, Miqyaer aer-eu tersar aqdui par narhaq nar, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ngeur nar, yawqha-anr ghovshaw lar-eu jeq heu-aq jav taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq tsaq-eu dawr-eu jeq boftaq-euq taef mirnae laer heugar mawrlar-a lawq. Arnar aermawf-eu nar heu hmq-anr bae, ngar heugar Jarlif tiqcanr baenae hawler-awr nae aer ma-a lawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 13-euq lafkhoer-a lawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 13-euq lafkhoer, nawmaf yawbeur beur-aer jawr-awr, jan lafkhoer zifdan ni yawf, nuima khaqduq ni ghae-awq, ghae-awr ghaq kavlar-awq laer aertaq-euq mae-a lawq. Jarlif heudeuq aqjeq-anr bae aerkeuv mawf nga laer nar, ngar ngaq-euq daefzir-euq garkawv nae arcuiv aer ma-a lawq. Iqnan heugar Kalizaq armur-anr ya teuq ghae noeq-eu yawqghaq navluf-aq, Jarlif dzaw taq-euq tsawrhaq taef-aer pyeuf-eu paq laer ngar jan ma-a lawq. Aerkhawf ni ngar nar Jarlif khawf maqya sawr-aq. Heu hmq ngaq-anr ghaq zawq-awr zalar-eu mir-a. Ngar ma-awr mirkhanq nae ya oe-euq heu nar ngar Miqyaer guiqlanq-anr yawr jaceuq le. Aqjeq mirnae aernar, ma-awr mirkhanq suqsaq lar-euq khawf ngar Miqyaer guiqlanq-anr yawr jaceuq-a lawq. Ma-awr mirkhanq heu maqsuqsaq lawnmr ngar nuibaq paw heugar maqya oe-eu paq. Ngar aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq mirtsaq ngar jav-awr, ngaq irkanr ngar jav-awr, ngaq-euq gar ngar mr jawr-euq ma. Aerkhawf ni ma-awr mirkhanq heu suqsaq lar-awr, iqnan taiq mirkhanq heugar ya oedov-awr, nar ngaq yawr-anr jir ni guiqlanq zawr-eu huiqnya, ngaq yawr ngaeqcawq nae heugar pafsaq Kalizaq mawr heugar, paqmar dir nar ngar saflaq geufle laer oe-euq maqngeur arlawq, gardzaq yaq geufle laer oe. Arnar aqcawq-euq kavpae lo nga-anr jir ni bala nyiq siq byanni ngar jawr-euq ma. Aerkhawf ni ngar khoerngae nan oekeuv nar, aqmyan nav ngamaf pur jawr khawf ngar guiqlanq shar-awr, saflaq-euq lafov yaqmiqyaq armur mur-awr nae heu lafkhoer anr nae gar mr-euq tiq ghaq le arlawq. Arnar heugar oekeuv nar ngar guiqlanq shar-ir, uqduq tanqnymr guiqlanq shar-ir nar, ardov dui ngaq-anr aerlar-eu mae. Khoerngae nan nae ngaq-anr aqjeq kur nga nar, aqnyir saflaq ma-or laer kur-a nar, ngaq-anr byov laer ir nya khoerngae nan. Aqjeq mirnae aernar, ngar tiqjeq jir maqsiq nya, aqyawfmaf naeq-aer jir maqsiq nya gar ngar guiqlanq shar-ir nar, aqnyir saflaq ma-or, nawr-aq Miqyaer nae tsirtsaq tsovtaq-euq tsawrhaq nga laer ngaq-anr aerlar. Nar ngaq-anr byov laer ir nae safkawv safdawr nya, aqjeq mirnae ngaq-anr tov-aer nga, ngar aqyawfmaf maeqshi Jarlif tiqdeuv jir maqgui haw-a arlawq. Lekeuv nae dawqcar nmr tiqbymr car-awr Miqyaer jaceuq-a arlawq. Arnar khoerngae nan ghofkeuv le nar, ghofdov le nar, arnar maqghofdov le miqsaq heu aqyawf jir aer-eu mae arlawq. Aqyawfmaf nae guiqlanq shar-euq iqnan byanlar nga laer-a. Nar ngar ghawqmya jeq-anr yanqler-eu nya arlawq. Nar heugar paraer lef ngae, ngar irkanr ghofkeuv-ir nae jawr ngae heugar gordar-anr of-ir nae aqcawq kavpae lo nga-anr jawr nae bala nyiq siq gar mrnuq lafkhoer, pafsaq Kalizaq mur ngaq-anr yawmyaq pov geuja cawq le-euq mae. Nar ngar aqyawfmaf-anr aernaeq-euq ma arlawq. Naef saqdaq-euq joeqluf-eu dawq-anr narhaq narhaq ngar aer-euq ma arlawq. Ngar Jarlif khawf maqsawr taq mirnae nawmaf Kalizaq mur sheuqghae ngar maqpyeuf-a laer yawmyaq pov aqyawfmaf-anr cae khof jav ma arlawq. Aerkhawf ni, sharnoeq nar Miqyaer aqdui-anr hanr bi oe-awr nae, Kalizaq armur heumur aqdui-anr maqsiq nya-eu khawf ni iqnan aqdui-anr tov tser naeqlaf heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nga laf laer ngar tiqpov par pov tser-euq ma arlawq. Aqjeq mirnae pyeufler nya heu maqngeur nar ngar maqpyeufler nya nya laer khawf yawmyaq pov sharnoeq-euq ma. Aerkhawf ni ngar irkanr ngar mircif ghofle nar ngaq paeq-anr bawqdzaq-iq le. Bawqdzaq nar, arnyaf aqjox janr Kalizaq armur heumur jawr-eu deuq arnyaf-anr bae nae heugar sheuqghae naeqlaf laer shar nga laer nar, ngar yawqha nae shar-euq gar ngar nawmaf Kalizaq mur maqsheuqghae laer nar khawf ni, ngar Miqyaer nae narkhan paw ciqpyawr gar dur mir-a laer aernaeq nar, ngaq-euq ngaq paeq-anr khawf ni guiqlanq huiqma. Aer-eu mae arlawq. Nawr geufler nar geufler-awq laer aqyawf narkhan paw caw tae ma laer aer-a. Arnar tawrlof ghae jir yawr saq-euq tiqjeq mae aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq taef-aer nuima tsaq-awr nae tiq ghaq nuima maqtsaq nar maqpyeufler nya arlawq. Arnar heu Miqyaer nae kur-euq tersar nya laer Miqyaer ngaq-anr nuibaq bi oe ni gharduq ngaq-anr kur-euq tersar nya laer ngar jan ma arlawq. Arnar heugar Jarlif tiqdeuv-anr bae par hawler ma. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27 hawr nae 28 lafkhoer arlawq. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae laer aer-eu heugar lafov paw gar 28 lafkhoer gui ka lef ngae tiqjawr, iqnan aqdui ha deuq-aq Miqyaer-euq tersar maqnarhaq nar naef saqdaq aqdui-anr murluf mae. Aqdui aqgeu jeq ghaq baq nga, aqdui aqgeu jeq-anr maqmr nya nga laer hawtsov taq nae aqdui-anr jawqluf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui heugar Miqyaer-euq tersar hawr-eu naef saqdaq-euq tersar heugar aqdui ha yawmuiq par narhaq coer-awr nae, Miqyaer-euq tersar nar Miqyaer-euq tersar nya laer aqdui ha narhaq dov-awr nae mrcaw sharcaw-awr zifdan ni daef-eu loq nga laer heulof ghaq zalar-eu mya arlawq. Guiqlanq ma. Aqmeq. Lafkawr tae kar lef naeq sher arlawq. De, nar nawr yaerbof yaerdawq maqdzaw haw-aq aer le laq? Tiqpov maqdzaw haw nyir pov heugar dzaw le-euq laq? Haer, smq pov dzaw le taef teu navnav nya lar ma-iq. Maqbi dzaw le baq maqngeur nya arlawq. Zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a de lafkawr tiqpov par taev naeq ma arlawq de. Lawqdzaq ni nar teumirnae, hae, nawmaf jir siqlar mya laq Miqyaer nae tsaqtsov-euq nga laer. Miqyaer tsaqtsov nga laer-aq, aerma, heu shawrjaev ni lawqdzaq ni ghae-awr nae, aerma, arcuiv guv mawf taef-a, shafdawr mawf taef-a, aerkhawf shafdawr-eu jeq nae maqbi ghaq lar, guv-eu jeq nae maqbi ghaq lar. Nar, hae, Miqyaer nuima tsaq khoer-aq, Kalizaq armur puzaq nuikhanr shir taef-aer maqngeur, aqyawf paeqzaq jir nuikhanr shir mya lawq. Aqmeq. Nar teumirnae khoerjeq, zaqmiqzaq-anr Miqyaer kur-eu gar khaqdzerzaq ghaq bifnya-eu teu-aq, khaqdzerzaq khoerghaq maqtaef-a de. Ghaq khav-eu tiq ghaq pyeufnya khoer. Aqmeq. Aqdui heulof ya ghovshaw-a de. Haegar saqlaq murtiv lawr nar aqyawf khaqdzerzaq aqganr laer kur-a Vin arlawq. Saqlaq ma burtiv-anr ghaq bif-awr nae, aqyawf jeqgaf jeqka nyiq jeq smr jeq jav-eu khoer, khoergar aqyawf-euq gar mrzaq 20 ghaq dzaeqni jawr-a. Aerkhawf aqyawf ghaqkhav zmq nar aqyawf-euq jeqgaf jeqka-anr navmaqtser haegar yaerdawq khawf nymr cawba luf-a. Aerma burtiv bimr taef-aer maqngeur teumirnae, de, khoerjeq lawr Miqyaer kur kur-euq Miqyaer nae bif-eu lafsawq teu maqdur ler gar, laqkhaq caw caer naeq-eu lawrghaq bif-eu teu zawr muiq mir-a nar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tersar gaq-eu mir-a laer byacaevni mawrlar mir-a arlawq. Teumirnae zawr muiq mir-a. Aqsur aqpaq jawr siq. Ok, ok, bur, ได้ ได้ ได้. Miqyaer bae yawzeu baw-awr nae, aqda saqlaq lor-awq yawzeu baw ma de. Heugar jawr-eu aqnyir aqyuif deuq yawqghaq nav-awq yawzeu baw-awr nae ngaeq ma-awr. Heugar kawv nar, naef saqdaq, naef-eu saqdaq heu-awr aqduimaf-anr murjur jur lar laer ngaq-eu gar ngaq-anr nae tsaqler, ngaq-anr bae ngaq-eu jir nae tsaqler laer mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar gardeuq bae arbof dzaw le baebae ngae pov maqya oe-aq. Aqjeq mirnae aernar, ngar heugar oe laer baeqhu ngae tiqsiq bae-awr, Irsaqlaeq meuq-eu yale nga laer aer mirnae-awr, ngar par saqpawf dzeur-ir. Nar par dzanr ghaq nar, tiqhaeq tiqdzaw dzeur-ir nar, ngar lokeu par gaq-iq le. Aer, hawr ngae pov nar noeq ma, Miqyaer ngaq-anr bae maqbi le mawf-eu jeq nga laer. Ngar hawr ngae sarjax dzaq haw beuq aqlaf bafdir nar gar aqgeu aqdzarli jawr laer nar ngar bafdir-awq ler ma. Aer-awq ngar keuvlar nar ngar maqya oe-aq. Pawr-ar ngar ngeur baf pov-ir laer noeqtaq-euq mirnae-awr nuima tiqsiq nar yawqha nuikhanr nga-awr nar Miqyaer-euq deqsar nar beuq ngaq-anr bae dzaw-ir-awr bur-or laer mae. Hawr ngae pov ngar ircuf shawr nae-euq ngar heu nar pov nar aqdzarli jawr le ma laer aqlaf bafdir nae ghofler-eu gar nae-awr, tsawrmyanr maqdawv ni par ngir-a laer nar hawr ngae pov, Miqyaer ngaq-anr maqbi dzaw le mawf-eu jeq nya laer tsawrmyanr maqdawv-ir nya laer par noeq maqle ngar hawr ngae pov nar. Nar haeq par keuvlar nar haeq arbof dzaw-ir ma laer cawq mae-awr ngaq-anr bae saqlaq ma bur dawq ngar jawrgar tiqpov-aer laqma bur-awr nawr arbof dzaw le laer ma laf heu pov-aer nar, ngar tiqpov sharnoeq ha laer ngar maqnoeq caev nya laer naeq maqhawr ngae pov khawf, nar heu mirnae ngar maeq kanlaer dzaw le ngae nar maqya oe-aq. Nar heu pov khawf ngar nyiq pov ngae pov khawf-awr ngar dzaw le laer miqcoeq par laeqhmq jir taq gar nae hawr ngae mir, aqgar deuq bae ngaq naqbawr bae aqjeq ircuf yoerdov lef nya noeq le nga-awr nar yoerdov lef nar, ngar haw ngae tular nae miqdzaq peuq-anr nae haw ngae tiqjawr ngaq-euq naqbawr naq yoer yoer le-aq le, naqbawr puqlar nae-awr hawr ngae mirnae nar, nar hawr mirnae ngar, heu pov khawf Miqyaer ngaq-anr bae Jarlif maqbi dzaw-ir mawf-eu mir-a laer, Irsaqlaeq meuq-anr bae ngeur baf pov nae Miqyaer gar pawnae ngeur baf daqda mr ma laer par noeq lar nya nga nar Miqyaer deqsar jeq nya laer lawr. Maqdzaw-ir-awq aqjeq mir-a laer Miqyaer ngaq-anr bae tov lof-aer jeq mir-a laer par noeq maqle ngar keuv. Nar ngar uqsawq paw uqsawq turlar nar saqlaq ma jawrgar le, saqlaq ma-awr laer Miqyaer ngaq-anr Jarlif maqbi dzaw-ir mawf-eu jeq nya laer Irsaqlaeq meuq-anr bi le mawf-eu jeq nya laer naeq ngar-awr ngaq naqbawr naq yoer par yoer le nya laer aqjox ir laer aqcawq ngaq gardzer dzawr deuq ngaq naqbawr naq yoer baef laf paq laer naeq ngar nar, nar aqyawf nar maqngeur-a laer naef saqdaq nawq-anr bae gar mr noeq nya laer nawr Miqyaer jawrpaw pov duq lar ghae mirnae Miqyaer jawrpaw ghoflar laer mirnae naef saqdaq nawq-anr bae gar mr-eu jeq nya laer ngaq-anr bae naef saqdaq gheu coq lar ghae nya laer lawr. Nawr teugar taqnoeq laer baef laf khawf ha ngir laer-a le, nawq-anr bae nawq naqbawr baef laf nya laer maqaer lar aqcawq laer heulof dzaw-aer ghaq-aer-a le. Nar ngar khawf hawr ngae sawq nar par ghof-ir nae miqgaqpav-awr gheu-awr nae-euq lar maq nar naqbawr tiqcur lawr, tiqcur laer daeqcoeq khawf yoerdov le laer. Nar daeqcoeq nar par gheu dzae maqngar kae byanlar mir-a laer par gheu dzae nar, par daeqcoeq khawf yoerdzae laer mae har nar hawr mirnae, ngar nar ghaq baq baq-awr oe maqle Miqyaer ngaq-anr bi ir mawf mae laf ler heu maqngeur nar maqbi ir mawf-a laf laer. Nar heu pov smq pov-awq ngeur mae saqciq ciq lar nae heugar deuq bae saqciq ciq khawf aqcawq ciq gar maqciq-a nar, heu nar saqdawr saqdawr nya ma, laqdi laqdeuv ghawq maqdur nya. Saqciq ciq-eu aqjeq-eu nar heu pov ghae noeq ma ngar-aer, ngaq-anr bae aqjeq aermawf-a ler-eu laer Miqyaer heu ngaq-anr bae arbof bi dzaw-ir mawf-eu mae laf heu laer noeq ma ngar kae maqpar ya ir jeq mir-a laer tiqpov taef-aer dzaw-awr nae-awq ya tsaevdov jeq mir-a laer lawr. Ngaq-anr mae pyawq maqnoeq taq jir nya paq laer noeq ma ngar keuv aqcawq maqya saqdawr paq laer lawr. Ngaq yawqhar oe ngae tiqjeq tiqjeq ghae mae de. Heu pov oe jeq saqciq ghawq par ciq gawr laer mir-a. Nar loyaef ghawq yaef mqma khawf ir hawnav-awr maqpar tsaev keuv geu lar ma ngar mirnan ghae nan ga. Aerkhawf heu nar naef saqdaq gheu coq lar laer aer ghaq bif mawf mir-a. Aqjeq mirnae ardui ha Miqyaer jawrpaw ngaeq-aer paeler nar ngaeq-aer naef saqdaq aqduimaf bae murjur jur tae maqngeur. Yawfjir khawf heulof-aer gardzaq garkawv dovlar duidui mae de aqnymr. Mirnan nan-awr nae heu nar beu ngar ngaqma iqbax maqsar pyaeq peuq nya-awr ngaq nuima nar yawghanr mirnae ngaqma nae khawf yawqmir nav-awq wancav wanka wanpur aqkaq sanqbof dzawler laer le, wanpur laer haq wansuf nar dawqcar dzawler laer le, wansaf-awr nar tiq navmarsaqkav mirnae navmarsaqkav sawq-anr ler laer ghae mirnae-awr, ngar ngaq paeq yawfjir bae aryaq maqbif hawq nyoer maqdzanr naeq hawq tiqkawv lof maqdzaq taf naeq-awr Miqyaer gar taer mr-aer heu pov nar, Miqyaer siqnya taef nar aqduimaf heu Miqyaer siqnya nar heugar heu nar aqduimaf naef saqdaq aqduimaf bae murjur jur nmq mir-a laer siqlar mae heugar nae ngaqma khawf Miqcoeq laeqhmq-anr nae ba saqlaq ma pyaq nae dzawler-awq laer maeqlof ngaq-anr bae, heugar taef-aer dzawdzawr gar taef-aer dzaq nga laer uqcif khawf naqliq 11 12 lar ngae maqghof le ngar aqjeq dawq dza dza saef-aer mae. Nar ngaq nar Miqyaer dawq lawq mawr ma saqlaq ma ha nae ya dza cawq nar, tiqnuiq tiqsawq-awq lof dza keuv dza keuv-ir ma. Yawqmir navluf yaq khawf heugar bi yuf tawq-awr nae tiqghaq bafkhof-ir nae tiqghaq of lar nae par bafkhof laf-ir laer-eu laer dzeur ma nga. Nar khoermirnae ngaqma haeq laer la, nawr Miqyaer gar mr nar-aq, aqyawf nar gar mr gar nar uvsawq ma laer khawf ardzaeq-aer dzeur nga nawr-a laer mae. Miqcoeq khawf laeqhmq nae gar jawrler-awq taqpar of le lawq laer mae nga. Nar khoermirnae ngar aernaeq mawf mir-a, aqduimaf heu Miqyaer bae ngaeq-aer pov siqduq ma laer noeq nar, ngaeq-aer siqnya lar mir-a noeq nar, naef saqdaq murjur jur nmq gar yadaq mir-a de. Aqnymr khawf yadaq duidui mir-a. Khoermirnae ghaq baq nga laer maqbi coqdzae-aer mawfnya-awr, zifdan ni yawf-awr nae Miqyaer gar mr ma laer Miqyaer ngaq-anr bae ha haer jeq dzeur ma laer noeqtaq ma. Aqcawq maqdzeur nya, maqdzeur nya jeq taef-aer maqngeur lawr. Aqduimaf maqdzeur nya deuq-awq Miqyaer haer nar dzeur ma laer dzeur peuq ma laer aerkhawf, ngaq-anr bae guiqlanq bi sar caw mawf nar, ngar aqcawq maeqshi guiqlanq maqsar dov peuq nya-awr, guiqlanq maqsar nya nya laer naeq ma ngar, ngaq-anr bae sar dan naeqlaf laer ngar sar nya nar ngar taef sar ma. Nawmaf-anr bae maqpar bi sar ma laer khawf aernaeq ma ler. Ngar guiqlanq sar gar guv dzaeq mya le. Nawmaf guiqlanq, ngaq-anr bae guiqlanq sar nar nawmaf maeqtui nuitaeq ngae saef nawmaf nae caev khof-ir ghaq ma ngar. Khoermirnae ngaq-anr guiqlanq sar laer taqhaer lar siq maqsar nya nya. Guiqlanq sar caw naeqlaf le, ngaq-anr bae guiqlanq bi sar nya laer-euq guiqlanq huiqma-awr. Aqmeq. Lafkhawf taef khar le naeq kar-eu, Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar nya lar, guiqlanq shar kar maqguv ni maqshaq dawr ni guiqlanq shar nya lar. Aqmeq. Yawqghaq yawq nuir nya taef-a. Lafkhawf taef khar le naeq kar-eu arlawq. Laqkhaq yaw-aer caer nya arlawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae yawqghaq navluf-anr uqduq tanq-awr nae aqda-anr khawf yawzeu baw ma. Ngaq-anr heugar ghaq zalar-eu laer nar, aqdui aqdir Kalizaq ma laq laer narhaq gar ghaq zalar nya arlawq. Ngar dzeurlaf ngae ghawqmya pov khanqlanr-eu jeq jav-awr, yaerdawq khawqnymr-anr heugar maqoe keuv peuq ni jawr-eu tiq ghaq le arlawq. Nar ngaq siqsiq-anr, ngaq paeq yaq ngar barnawv-ir saw-ir siq-ir nae oe le de. Bartirsaq mr-eu yawbui jav arlawq. Khoerngae nan aqda saqlaq lor, ngaq paeq yaq bartirsaq-euq yawbui janr gar lar-aq arlawq. Nar aqda saqlaq lor tawq-awr nae ngaq paeq yaq-euq irkanr nae bartirsaq janr gar lawrgawv-anr lawr nartov khoer mae sar-aer khoergar le-eu aryamq-eu lafkhoer, aqda nae dawq tiqdawq ngaeqnaeq laf-euq khoer, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer sarlaeq ni ghae-awr, nuisar za-eu jeq, nuitsaev bif peuq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur kur-eu tersar ngar khoerngae nan zagaq-euq ma arlawq. Aqda aqjeq laer aer-eu nga, aqli maer jawrle-euq nga laer aqyawf nar ngaq-euq baeqhu tiq khof oehuq-aq arlawq. Khoermirnae aqyawf ngaq-anr Jarlif jawrle-awq, Jarlif jawrle-awq laer aer mae. Aerkhawf ngar ghawqmya pov aqyawf naeq-aer ngar sanqbof tiqbof maqsiq nya gar aqjox bi oe aer le. Nawr ir nar ghaq, nawr ir nar ghaq, nawr ir nar ghaq laer heulof-aer aernaeq arlawq. Nar khoerngae nan aqda haeq laer aer-a arlawq. Aqli maer jawrle maeq lawr bor, aqli maer jawrle ngaq gar ngar khawf jawrle-awq bor. Nar ngar aqda-anr bae, aqda-awr ngar maqdan lar-euq jeq jav nya laer heulof-aer aernaeq arlawq. Aerkhawf ni, aqda tersar nanqyuni ghae-eu lafkhoer, nawr maqdan lar nar, nawr danlar gar dawqluf ma bur-eu de, kawr-aer jawrle-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqda dawq khoerdawq ngaeqnaeq laf nar ngaq-euq nuima lafkhoer sarlaeq ni ghae-awr, ngar heumyav khof jawrlaf-euq tiqjawr-aer maqlaeqhmq dan nya gar, aqmyan par laeqhmq dan nya nmr laer ngaq-euq nuima lafkhoer heulof-aer beuv ur naeqlaf-euq mae arlawq. Khoernar nuima lafkhoer dzardziv dziv-awr, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kur-eu mir-a laer Sanqpaq Yeqsur kur-eu tersar zagaq-euq ma de. Teumirnae haeq heugar aqdir Kalizaq pyeufnar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tersar-anr narhaq-awq laer aer-eu heugar, yawqghaq navluf heugar caw tae lar-awr nae caw tser lar ma arlawq. Aqdui ghawqmya pov Kalizaq pyeuflar-awr khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq tersar maqnarhaq nya-eu heu ghawqmya pov jav nya arlawq. Ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq maqaer, nuidur nuiluv yawkawr kawr-aer geufmawf-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq jav-eu mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma de. Haeq gar Jarlif khawf tiqdeuv aertaq mae arlawq. Narhaq sher laer aer-a arlawq, narhaq sher laer. Ngar larghov-anr yawf-awr nae khofluf ma. Ngaq-euq tersar Aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr nae ngaq-anr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq larghov-anr, aqdui-euq nuima larghov-anr aqmyan pannaeq laf laf ler heu laer khoerkhoer-aer lofluf nga arlawq. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq tersar-anr, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq nya lar kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Guiqlanq huiqma. Aqmeq. Bur nawr khoerjeq saqlaqma laer bi kur haw ma laq? Aqkar nar saqlaqma laer yabi kur nga de. Nawmaf aqjir nuima saq ma laq? Aqnyir mae, nawr tiqpov turnaeq-aq sher. Nyiq ghaq lof tiqpov turnaeq-aq sher de. Nar aqnyir mae nar khoerjeq ba partaya jawr-ir-awr nae Miqyaer gar mrmr jawr nae, khoerjeq guiqlanq dawqmaeq-eu law taq-eu dawq-anr nae lawvdzaq nae haeq gar yaciv shaqjir lur anq-eu tiqnan ghawqmyani za de. Nar aerkhawf ni khoer byaerdzae peuq-awr nae khoer zakhaeq taq-awr nae lar-awr nae, nar teu jawqlaw jawrlawr teu-aq, guiqlanq dawq maqmaeq doe-ir-euq kawvlawr nymr-aq, ghawqmya nymr maqpar jav-eu jeq mae. Nar teumirnae, aqkaqzaq nga laer-aq, aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-eu taef maqngeur, kawvlawr-anr taq-eu tsawrhaq-anr khawf guiqlanq dawqmaeq-ir le. Aqmeq. Nar aqduimaf aerma aqyawf maeq nya ghaq kawv nar bigeuf-awr nae aqduimaf beu guiqlanq ya shar caw ghaq yabif nga lawr lawq. Maqsiq maeqhu paw aerma, khoerjeq taq-eu dawq khawf ngaeqngaeq-aer aqkaq dawq oe nar, aqkaqzaq-anr ghaq bif-eu arlawq, Miqyaer bibae naeqlaf taef-a. Lafkhawf tiqpov taev naeq kar-eu aqyawf nya arlawq. Nuikhanr shir nya, nuikhanr shir nya, zawr muiq mya, zawr muiq mya de. ได้ครับ geuf nya taef, geuf nya taef. Gaq mya, gaq mya. Khoerjeq ma lawr, dawqcawq puq ma yawqghaq navluf. Tiqpov nae tiqpov ya ngaeq mae, aernoeq-awq ni tsawrhaq yawmyaq mirnae maqya ngaeq nga lawr nar, laeqhmq mirnae-euq maqya ngaeq khawf ni narkhanr maqshir nya lawr arcuiv. Aerkhawf ni ngaeqle jeq jawr nar khawf jeq bar shar pyaeq ma lawr aqter. Ngar jir ni arcuiv cuiv saqtsir kaq hmq laer maqngeur khawf ni ardanq bae laf gar nae arcuiv aermawf nya lawr, aqjox ghae nae pyeuflar-awr nae aqjox ghae nae heu cuiv keuv nya-awr, iqnan aqjox heu tu ya yawf laf laer lawr lawr. Nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer le. Ngar nar, par kawv aqkaq jawrle lawr, yawrbyan guq ma de, tsawrmyanr nar ban laer khoer. Tsawrmyanr nar ban laer khoer. Heugar yawrbyan kaq jaer ceuv myaq ghaq jawr nga lawr, uqshoe ngar ngaeq cawq ma tiqpov. Arnar, uqshoe heugar aqduimaf-euq marmar nar aqyawf khawf yawrbyan lawr, aerkhawf nawmaf aqda laer kur mir nga jaer, aqda laer kur ma lawr, aqda saqlaq lof-ar lawr. Aqnar teugar teu aqjeq mirtov aer nga laer nar, ngar Jarlif tiqdeuv par pandov taf nar heugar, arlaqjaq shir joeq khoer heugar hawr nae-euq par pan ler-eu taf nar gar yuif caq par pan lar nya ler-ar lawr. Arngaq nae pan gar cawq nae pan tsoeq mir maqpar ya ngaeq mir-a laer par dur-aq. Aerkhawf ni, aqlaeq nan nan saq haeq gar 29 taef-aer oekeuv ma. Aerkhawf heugar maqlae keuv siq khoer, arlaqjaq shir joeq-eu gar laer aer-eu khoer, naef shaqdaq joeq gar laer aer-eu khoer dawq nar ngaq nar haeq laer ghovshaw nae haeq laer arcuiv aermawf nya. Tsawrhaqzaq yawdaef daefle-euq heu-aq, kawvlawr nar haeq laer aer nga, คนเราเกิดมามีน้ำหนักไม่เท่ากัน หรือ smrmuiq yirshaq tiqkawv lof maqdur ler-eu lawr lawr. Khoermirnae aryiq heugar ghawqmya ghaq aer mir-a. Jarlif khawf maqya dzaw haw-a laer, aqkaq arbof khawf maqya dzaw haw, taiq arbof khawf maqya dzaw haw, tiqghaq navnav mar ngeur dzaeq arbof sawv nymr nae maqya nawqtaeq ler haw ngaq le. Khoergar nae tiqghaq ngar ma lawr par kawv aqkaq jawr-eu. Ngar tsuif nuikhof 44 khof jawr ma, zaq oeq ghaq jawr jeq lor nga laer. Aqjeq mirnae-eu heulof-aer nga laer nar, Jarlif dzaw le-eu aer heu, aqyawf myaq ghaq mirnae gar carcir kamq lar deuq khawf aer keuv mir-a maqawq-a aqyuif aqnyir deuq-or. Aqjeq mir maqawq nga aer nar, dawq tiqdawq ngaeqdov lar-eu bafmaq bafmur miqshi lar nae ngaeqlar heu maqawq-aq. Aqjeq mir maqawq nga aer nar, yawqyaer maqghaq nar jir maqngaeq nya. Ngaeqlar nar jir yawqha nae khar noeq jeq ya ngaeq maqngeur mir maqngaeq nya. Hawr nae aqyaer huiqdzaeq dzaeq jeq-aq Miqyaer gar mr-awr nae, Miqyaer dawqkawq ja-awr Miqyaer-euq garma can ma laer nar, nymrshawr jir-euq lafkhoer miqzaq hawr khaqdzerzaq arcuiv maqdzoer nar jir ni maqmr nya. Teumirnae teulof durni, aqnymr ngar heugar Jarlif ya dzaw le-eu laer ya aer nga lawr lawr, aqyuif bawr sar lof tiqnan nyiq nan taef-aer maqma lof-aer oe khawf, ngar jir ni-euq arbof jir maqdzaw ha laer ma lawr. Heugar par kawv kaq deuq jawr mae ngaq tmq miq-awq lawr. Teugar jawr teudeuq siqnya mae ngar jaq miq miq-awq maqngeur de. Teumirnae ngar arbof maqdzaw-eu khoer-aq, ngar aqdzawq dzawqdzawq-anr maqdzaw-euq maqngeur le. Ngar kof khof shiq khof khof ngae ngaqda daqnoeq nae binyaef-a. Nar ngar aqma armawf laer cu-awr aqnyir nyiq ghaq smr ghaq laer cu-awr nae, tiqnan 20 baf nae ghaqmanr manr manr ngaqma baeqnan cantae tsawrhaq le. Khoermirnae arbof sawv nymr le-euq kaf nar maqjav-iq. Aqnar, aerkhawf ni arbof maqsiq nya-aer gar nae par dmqbaf par can nga laer par haw nga nar lawr tiqdeuq nar. Taq-iq arbof nar maqkoeq maqkaf-aer arciv navnav aqcawq maqghovshaw nya khawf ni yawqha yawqha ghovshaw nyani heulof zmq le. Ngar maqghovshaw nya hmq nar nga laer mae, ngar zaq oeq ghaq jawrler ngar sanqlof-aer ngaq zaq deuq arbof dzaw mir-aer ngar maqgui nya deuq ngaq zaq nae parbi maeq nar, ngar aqda nga laer zaq-anr maeq maqngeur. Arlawr, khoermirnae-eu ngar nar haeq laer mawf nya. Arlawr, ngar jir ni aqdzawq dzawq-eu tiq ghaq ma. Par kawv kaq jawr nga, ngar taef-aer maqngeur gar nar khan paw jawr nga. Arlawr, aqtsu miq-awq byanlaeq-anr dzaq-aer taq-eu ghaq. Tsawrhaqzaq heugar ghawqmya ghaq aer mir aqyuif burdov deuq khawf ni, aqdzawq maqdzawq jir tiq ghaq maqjawr-a. Yamar dawr-eu garkawv ja nar ngar jir ni tsaqtsaq ni ja nyani dawr-eu ma. Arlawr, heu dawrcoeni aer le. Jirbaq dawr maqngeur dzaeq meuq taq meuq jirbaq nar dawr jir nar ngaq dawr jir-eu ma. Arlawr, haeq heu-aq dawrcoeni aer geuf ma. Heu-aq deuq uir ja byawq byawq gar dur-a. Aqmaq sharnoeq nar, aqjeq mirnae ngar heulof ngaeq nga laer nar, khoerlof ghae-eu tsawrhaq heu tiv-anr aqjox-aer par jawrlar nya nga laer par ghof khof-ar ma nar sarpawv lawr maqngeur nar ja ja nar nan ga ja maqja jir nya nga. Teumirnae, heu tiv-anr ghof khof lar heu aqjeq mirnae ghof khof-ar teu nga nar, แรงบันดาลใจ heugar bof dzaw le-eu hmq nar, ngaq miqzaq nar mirnuiv khof nae dzaw jir mae. Lawr, ngaq miqzaq jir ni nuidaeq ni-eu khaer duidui-a ngaq-anr lawr, maqmr maqshar nga maqdzaw nga laer khaer taef mae. Aqcawq tsawrhaq lof maq lavcoeq-a nga nar. Aerkhawf ni ngaq nuima tsawvlar nae ngaq-anr Jarlif dzaw ma-aer noeqtsaev lar haeq mr noeqtsaev nya aqda lor. Heugar arsheuq ghae aqbur deuq car mya lawr, aqnyir bawqbawq heudeuq lawr lawr. Dawqshar tiqpyaeq jav mae lawr. Aqkar aqjeq yamawr-eu laf car mae lawr. Haeq heu paer noeqtsaev nae dzaw le ngar Jarlif dzaw le-eu. Marmar nae haeq mr noeqtsaev dzaw le ma. Teumirnae yawdzuq khawf dzuq mir-a, aqjeq yamawr maqsiq laer dzuq khoer-aq guv laer dzuq maqngeur de. Maqtanq puq haw jeq, maqmr haw jeq, yamr haw ir-a laer dzuq nya. Nar, ngar tiqdawq arlawr aqcuiv cuiv arlawr da, cuiv cuiv, aqdzawq dzawq ngae, yapir nar maqdawr-a de, yamar jirbaq dawr ngae cawq mya jawr-iq nga lor jawr ma. Nymr-aq tiq ghaq maqjawr. Ngaq naeq-aer khawf tiq ghaq maqngaeq cawq-a yar. Ngaq ha ir nar khawf yawqha caev-a, yawqha jawrgar ngaq ha maqjawr mir-aer. Arlawr ghovshaw-ar taef lawr lof-aer nar lawr. Nar teumirnae aermawf-eu dawq-aq, Miqyaer nae heulof sheuqkhof naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer ma. Haeq heugar uqshoe aer ma lawr ngar. Yorhaq sanqbof-anr lawr, Yorhaq sanqbof-anr yawhuiq 10 yawnyir 29-anr haqgawr shiqyaeq deuq beu aryuif-anr nae aer jir myawr gar maqpar aer ma. Aqnyiq tser ghoer tiqdeuv taef-aer aermawf nya. Kawvlawr pawdzer nae narhaq laer boftaq nga lawr. Maqgui mar nya nga laer taq uir de ngar. Arbof khawf maqdzaw mir taedawq khawf maqngaeq mar nya lawr. Heugar nar nga laer maer laer boftaq nga. Aqgar yaeq hawr nae shiqdar maqpar ghof ir ma. Heugar nae le tsaf arbof nga. Haeq heugar 29 boftaq nar, พระบิดาของเราผู้ประทานแก่นั้นให้แก่เรา ทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง แล้วไม่มีใครสามารถรับชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ Haeq heudawq nar aqjeq laer mawf nga laer nar, aqduimaf yawqghaq navluf yawr yawrzaq nga heu, yawr yawrzaq Aqda Miqyaer aqyawf nae bifnaeq taq-euq ma laer aertaq nga. Teumirnae yawr yawrzaq heu-aq, aqyawf nae bifnaeq taq mir-aq aqyawf-aq huiqdzaeq ma, aqyawf mrlanr luf ma laer, aqyawf-euq พระหัตถ์ nar aqyawf aqlaf-aer keuv nga. Aqyawf mrlanr gar, aqyawf aqlaf mrlanr taq gar nae tiqghaq nae maqbi tsanrkhoeq laer aertaq nga. Aqnyir deuq guiqlanq huiqma dzaeq nga jeq mir-a da ขอบคุณครับ Aqmeq. Lafkhawf tae kali nae sher arlawq. Dzawr mya dzawr mya ngaeq nya mya arlawq de. Teumirnae nawr saqlaq laer bi kur haw ma laq? Yabi kur nga aer ma. Teumirnae arlawq maeqhu paw arlawq. Dzawr muiq mya khoerjeq nymr paw haiq gar arsaq saq-eu taf arcuiv gui jir ma arlawq de. Aryamq maqgaq jir-a. Khoerjeq lawr guirdeuv deuv pyawq smr pyawq jav. Guirdeuv deuv khaeq smr pyawq aqgeu geur gar laer, naef saqdaq, mirtsaq, shiqshaq nar, shiqshaq aer ngae aqdui mawrdo-anr taf-eu heu, guirdeuv deuv duq smq gar jav aqgar gar laer lafnoer toeq de. Nuinoeq, nuima, narkhaq mae arlawq. Nuinoeq hawr-eu nuima tsaqtsaq ni aerlaf ma. Aerkhawf haeqgar 5 นาที lafkhoer khaqmae heu garkawv gui ma arlawq de. Haeqgar sanqbof pyawq ghoe mawrjir taef arlawq. Tiqkawv lof gui ma. Guirdeuv deuv duq smr khaqmae arlawq. Nuinoeq laer tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nuinoeq hawr-eu nuima taef-aer maqngeur-eu khaqmae khawf, saflar paw guirdeuv deuv duq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyani khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae, nuima cawv-awr nuima nar, nuima paer-awr nuima bawluf-eu mae. Khaqmae-euq maeqlar yawmuiq dzerdzaq-anr khawf zmq nya-awr, yawdoer dzerdzaq-anr khawf zmq nya-eu mae. Maeqlar-anr nae dovle-euq dawq-aq, daef-eu jeq khawf bif nya-awr, shir-eu jeq khawf bif nya-eu, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Yawqha gaq-awr zmq-eu arsiq yawqha yadzaq-eu mae. Miqyaer nae bizmq nar, khaqmae baqdanae aqcawq guiqlanq dawq yagaq-awr, kakhof-eu jeq zanya-eu mae. Aerkhawf, Saqdaq nae bizmq nar, khaqmae aqcawq-anr jaqmyawf maershuir shuir-awr, shir-eu jeq bifnya-eu mae. Nawq-euq khaqmae aqsurghaq nae bizmq-eu le. Deqzawr narhaq-eu dawq pyeuf mae. Nawq-euq khaqmae aqsurghaq nae bizmq-eu le laer aernar, nawq-euq nuinoeq aqgeu gar nae oe-euq nuinoeq hageuf-awr nae sharnoeq sharsawr le. Nawq-euq nuinoeq noeq-eu jeq khoer nawr nuima taq-eu gar, nawq-euq nuima bif-eu gar taf, nawq-euq nuima aqsurghaq-euq tersar narhaq le. Nar khoernar, aqdui-euq khaqmae khawfni-eu aqsurghaq nae bizmq le laer haeq gar nuinoeq-anr nae bymq le-awr, nuima-anr oe-awr khaqmae-anr dovlar arlawq. Haeqgar tif tiqkawv lof guima tif nyiq smr, dawq khoerdawq aqgeu gar nae oe-euq la? Myaqni-aq, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr, yarkhaq dar-eu dawq ngaeq-eu teunav nav-aer maqcoeq maqdeuq-aer deuq-ar laer noeq-eu mae. Khoerlof-aer noeq-eu-aq, yawlaeq mae. Daqbir Miqyaer-anr shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr hawpir naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-eu larghov-anr hawlanr naeqlaf-awq. Khaqmae-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv, Yaqkov-anr dzawgeuf paq-aer, Yorbav-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Yorbav khoernav nav-aer ghae-eu jeq-anr yadaq luf-eu khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Aqcawq aqdui-anr heulof-aer aerkeuv-eu jeq mae laq. Guiqlanq huiqma de khoerjeq Yaqkov maqngeur-eu Yorbav nga guiqlanq huiqma beu. Myavnuiv oeqnuiv tsof-eu maqbaw ni, parya dawrlanq-ir paq nya. Arlawq, Yorbav aqyawf-anr khoernav ni keuvle teurle-euq khawf, dawqdoer maqngaeq-a. Miqyaer-anr iqbax maqtaq, dawqghof maqdov-a. Khoerjeq lawr, maqkawr caf-ir nya lawr nmr-a aer mae. Aqjeq mirnae ngaq-anr keuvle-eu maqsiq laer maqkawr caf-ir nga laer mawrlar mae. Aerkhawf maqkawr caf-ir khoer maqpawr caf-ir jeq maqbi pyeuf-ir-a. Ghawqmya pov aqduimaf maqkawr caf-ir nar maqpawr caf-ir jeq pyeuf-ir zawr kawr-iq nya le arlawq. Teumirnae Yorbav-anr ya dzawgeuf nga khoerjeq aqdui maqkawr caf-ir jeq jav-eu khawfni maqpawr caf-ir jeq maqbi pyeuf-ir ni, dawqghof dov-eu maqya kawr ni lawr de aqdui khaqmae heu toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mirnae de khoerjeq toeqdaef-eu paw-aer zmq myaq kar-eu aqmeq. Toeqsaef-eu jeq-aer khoerjeq-aer maqngeur-eu lawr. Ok, nyiq tiqkawv lof-aer dawqmuiq ngaeq-eu janrgeuf-eu le laq. Aqdui yawqha-euq khaqmae nae iqbax ghawqmya jeq mrnya-eu mae. Naef sanqpaq aqdui-anr nuinoeq bifmawf duidui-eu mae. Aqdui cawq naeq-aer uiqler-awr jaluf ngae, aqcawq-anr jadoer-eu gar nae bae-awr, jadoer-eu gar saq-ir nya-eu mae. Tiqpov siq, aqcawq-anr jadoer-eu gar nae bae-awr, jadoer-eu gar saq-ir nya-eu mae. Khoerghaq yawnya khawf, cuf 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 yawnya khawf laer aer ghaq nar, aqjeq laer aer laer gha nya khoer, yawmuiq jeq aer ghaq-awr nae duqkhawf khawf ghae-eu nar, duqpanq ghae lar mae de khoer de. Khoerghaq yawnya khawf laer aer nae yawnya mae laer jaceuq ghaq gar nae duqkhanq khanq-awr duqkhawf khawf-eu nar, khoerghaq bafpanq ghae-eu ghae mae. De teumirnae aqdui khoerjeq duqkhawf khawf nar, yawdoer jeq aer ghaq-anr nae khawf-awr nae, maqmuiq-eu jeq duqpanq yaf-awr nae yawmuiq jeq ngaeqdov laf. Khoerghaq yawmyaf mae. Aerkhawf, zawr laejae-a. Aqmeq. Khoerghaq smrmuiq maqmuiq yar. Aerkhawf, bif-eu daq-eu paw sarjax zif-a laer, maqmuiq-eu jeq ngaeqghaq-awr nae khawf nar, aerkhawf yawmuiq jeq ngaeqghaq-awr nae khawf nar aqjeq dovlar laer ghae-a laer, yawcoer dzoer jeq dovlar ghae laer ghae mirnae, duqkhawf khawf-eu teu aqjeq gharduq khawf le laer yayanr-a arlawq teu ma. Teumirnae, khoerghaq yawnya khawf laer cuf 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 nar nyiq jeq tiqjeq, heughaq-anr aer doer-eu maqngeur aerkhawf, aer doer-eu maqngeur aerkhawf laer aernar, aqjeq janr ghae-a nae teu, aer doer ma laer aer-eu jeq pyeuf-a jeq arlawq. Nar lawr, guiqlanq bishar caw-eu laer ngar aernaeq nyar. Khoerjeq guiqlanq bishar caw laer aer-eu jabu jadoer deuq jir lavpyeuf nya de yanr yanr. Aer ma, yawmuiq janrnaeq-eu janrgeuf-awr nae aer ma, khoerjeq jabu jadoer-eu teumirnae, garkawv tiqjeq navnav khabaev kan-eu jeq lof jav khoer lawr, tiq ghaq paq-anr maqja naeq-aer taqghae, guiqlanq shar caw-awr maeqbawq bif nya-eu tsawrhaq-anr janaeq-awq. Arma, caer khabaev pi coer khawf aqjeq laer, dawq khabaev maqpi coer-a, ngaeqdov mawf-eu jeq khoer tiq ghaq paq-anr maqngaeq naeq-aer taqghae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, kharngeur ghaq-anr taqngaeq naeq. Kharngeur ghaq-anr ngaeqnaeq nar, cawba-eu maqngeur, jabu jadoer jeq parbi pyeuflar nya. De teumirnae, khoerjeq haeq heugar guiqlanq yashar caw-a laer aernaeq-awr nae arlawq, ngaq-anr joer aer mae joer khoerjeq, saq-awr jeq-anr guiqlanq yashar caw nga laer khoer khanqgmq sanqbof zmq-anr tov taef-aer nuikhanr jav nga laer aqjeq arlawq. Khoerjeq, Miqyaer nuima tsaq nar nuikhanr jav jav mae. Aqmeq. Aerkhawf ardanq bae jeq Miqyaer nu khoerjeq lawr heu zmq nga laer-aq, nanqzaq deuq aqyawfmaf zmq davlef gharduq nar, nymq-mr keuka yawshuif lawr, computer maqaer, iPhone khoerjeq smartphone maqaer, heulof ghae gar ya zmq-eu zmq nyani gharduq hawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf gui nya. Teumirnae Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf yaerbof heu za-awr nae guiluf-a de. Nar yawmuiq mir-a laer tiqghaq navnav aerlar luf gar yamawr-a arlawq de. Ok nar, maeqhu paw nawr siqnya ma laq, cuf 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 arlawq laer aer nae jabu jadoer jeq nar maeqhu paw lawr. Yaqkov aer-eu, khaqmae tiq mae-anr nae jaceuq-eu dawqkawq hawr-eu, yaqkhaer yaq-eu dawqkawq dovle-eu mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq maqtsaq-a de. Yeqsur aer-eu, khaqmae-anr nae dovlar-eu jeq-aq, nuima lafkhoer nae dovlar-eu mirnae, khoerdeuq-aq, tsawrhaq-anr maqshawr ni bipyeuf lar-eu mae. De maqshawr-eu khoerjeq aqdui Miqyaer guiqlanq-anr nae jaceuq-eu dzaq nar, arma khoerjeq aqkuiq shaqjir khawf yawkuir mae. Aqcawq taqdzaq maqdzaq laer nar aer ma. Aerkhawf, yayanr dzaeq-eu jeq-aq, dzaq-eu gar navmaqtser-aq, lafkhoer paw anr-eu jeq maqshawr nar, arlawq. Ok, tiqpov tur naeqlaf sher. Khoerjeq aqdui khaqmae heu yayanr-a de, jabu jadoer-eu teu, jadoe-eu jeq, terghanr dawv-ir nar jeq pyeuf-ir-a laer. Jadoe-eu teu terghanr dawv-anr nar jadoe jeq pyeuf-ir mirnae, tiqpov Socrates laer kur nga. Tiqghaq Socrates laer kur gar oe-awr nae, Socrates, nawr siqnya ma laq? Nawq-eu cawq heughaq heugar kawv laer aer le nga. Nar Socrates nae aernaeq nga, taqtaeq siq, nawr ngaq-anr maqja naeq minav-aer ngar tser mr-eu smr jeq, dzir-eu tser jeq, tser mr-eu smr jeq nae tser mr haw la laer. Ardanq bae jeq-aq, nawr ngaq-anr ngaq-euq cawq garkawv janaeq laf-eu laer ghae-eu teu, aqdir ngeur-eu garkawv mae laq, yawtsaq garkawv mae laq, เป็นความจริงจริงๆ หรือเปล่า เกิดขึ้นจริงๆ หรือเปล่า aernar, aqyawf-anr janaeq laer khoerghaq, awr, maqsiq maqsiq, ngar beu aqcawq ja-eu mir gar yagaq-awr nae janaeq-eu laer ghae-eu taef ma-iq, ngeur-eu maqngeur-eu maqsiq laer aer nga. Maqngeur tiqjeq maqngeur. Maeqhu paw-aq khoerjeq lawr, haeq heu mae yayanr-eu, aqdui ngaeq-eu laer ghae-eu ja-eu laer ghae-eu, ngeur-eu garkawv mae laq? Aqyawf-euq narkhan taef-aer maqngeur, aqyawf maeqshi ja peuq ma laq? Aerdov peuq ma laq? Aqdir ngeur-eu garkawv mae laq laer, tser mr ardanq bae jeq-aq, เป็นความจริงไหม aqdir ngeur-eu garkawv mae laq? Nawr, heu yawduq ngeur maqngeur yawduq maqbaw taq taeq siq, nyiq jeq tiqjeq tser mr ma. Nawr ngaeq-aer laer ghae-eu teu garkawv yawmuiq mae laq? Awr, nawq-eu cawq garkawv nawq-anr janaeq laer ghae-eu aqcawq ja-eu teu-aq, maqmuiq nya maqmuiq, maqmuiq-eu garkawv-aq. Teumirnae ya tser mr-a de, ngaeq-eu laer ghae khoer yawmuiq mae laq? Yawmuiq-eu garkawv mae laq? Aqcawq-anr janaeq, aqcawq tiq ghaq paq garkawv janaeq nar ma dzaeq yawmuiq mae laq? Nar khoerghaq, maqmuiq-a maqmuiq, ngar nawq-anr janaeq laer ghae nawq-eu cawq garkawv maqmuiq-eu garkawv. Tiqjeq maqngeur-a ma-iq, nawr yawduq aqdir garkawv pyeuflar-eu garkawv mae laq laer yawduq maqbaw, yawmuiq mae laq aernar maqmuiq-a laer par-aer, aerkhawf tiqjeq maqngeur-a, hae tiq hmq ma. Nawr ngaeqnaeq laf-eu laer ghae-eu teu gardanr tsoeq-eu garkawv mae laq aernar, gardanr maqtsoeq-eu jeq nga. Socrates nae aernaeq-a, mir, ngaq-anr maqjanaeq laf khawf-a. De khoerjeq teumirnae, aqdui-anr janaeq laf-eu laer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr ya tser mr haw nga mae. Ardanqbae jeq ya tser mr-a laer, aqdir aqma pyeuflar-eu garkawv ngeur gar aer-eu mae laq? เป็นความจริงไหม nyiq jeq tiqjeq lawr. Yawmuiq mae laq garkawv teu? Nar smr jeq tiqjeq lawr. Gardanr tsoeq mae laq laer, tser mr-awr nae, taef-aer ya narhaq-awr nae ya ja nga. Teumirnae, de khoerjeq saqlaq oeq ghaq tiqpov, khoerjeq shaqtae tae ler-awr nae-euq nuima pan ngaq lawr. Saqlaq tiq ghaq aerdov lanq-a, ngar tiqgar-iq maqaer naeq haw-a. Aerkhawf ni tiqghaq maqaer naeq mirnae ngar taef pi can mirnae nuima maqsar nya ler nga. Khoerjeq ngar maeq ma, jirbaq taqdawr laer. Aerkhawf, maqmyanr kaq-anr aqcawq maqmawr gar jirbaq dawr nya ler ngaq-anr, ngar tiqpov navnav jirbaq dawr khoeq le laer aernaeq nga. Nar, saqlaq nyiq ghaq tiq ghaq aer nga, ngar jirja nuijan-anr coerpar ghae-eu tsawrhaq-anr jadov mawf saef-eu shir mir-aq gar nuima lafkhoer kanqtuiv ni ghae mirnae, khoerjeq ngar paq taq daq laer aerkhawf ni, khoerjeq Kalizaq maqngeur gar laer yawqgar yawq-ir nar, paq daq mawf-eu nuima teu anr-a le teumirnae, Kalizaq maqjawr gar, ngaq-euq tsawrhaq maqmawr gar, paq daq ma nga jir laer aernaeq nga. Saqlaq smr ghaq tiq ghaq aerdov laf nga. Ngar jir, nawmaf aerdov-a, ngar jir ya aerdov nga lawr ma khoerjeq, saqlaq heughaq aer-eu, ngar aerdov paw maqsiq mya. Aerkhawf nawmaf aerdov, ngar khawf aerdov ma khoerjeq, ngaq-anr khoerjeq tiqpov navnav pyur daqtaf-eu pyur khoer arcuiv yurdov geuf le le aernaeq nga. Nar oeq ghaq tiq ghaq aer nga, nawmaf aerdov-aq ngar khawf aerdov ma de laer. Khoerjeq ngaq-aq garkawv kharya gaq-eu jeq aqcawq-anr maqja naeq-a, maqja bu maqja doer-a maqsar nya le laer. Nymr pov aqjir shawq, saqlaq aqgeu ghaq aqjir paq dawr, aqgeu ghaq paq daq-awr nae, aqgeu ghaq Kalizaq armur pyur khoeq la. Siqnya jir shawq, jir shawq, jir shawq, jir shawq. Ok. Heugar aer-eu heu-aq, nawq-euq lafkhoer anr-eu iqbax teu zaftaq taqja laer aer-eu khoer maqngeur de, khoergar nae taq dzawgeuf. Khoerjeq lawr, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqmeq. Khoerjeq aerma, nymq-mr iqnan keuvni daefkeuv jawrkeuv-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae yarkhaq maqdar ngaq siq lawr. Teumirnae, iqbax jav nar, aerdov laf-awr nae nar, aqduimaf heulof ghae-eu tiq ghaq siqnya nar, khoer arsaq saq-eu ghaq lof-aer ja bu ja doer doer-aer maqcan ni lawr. Khoerghaq-anr ghaq yabif mir-a. Aerma jirbaq taqpar dawr lawr, khoerpaq taqpar diq lawr nar, khoerjeq pyur taqpar khoeq lawr laer maeqbawq yabif mir-a lawr. Nar aqyawf garkawv ja bu ja bu doer maqcan ni. Nar teumirnae, haeq heu mae. De aqdui khaqmae heu guirdeuv yadeuv-a. Ngaeq-eu awq-eu lof-aer mr-eu maqawq-eu beu arlawq ngeur mae laq? Mrma laer sarjax dzaq-eu khawf ngeur nar, muiqle yawmuiq ma laer aer-eu kawr-eu lof-aer aqdui maqdaef muiq nya nar haeq khoer-aq aqjeq-a. Aqdui-anr yawqhar yawqha khavbaev ciqpi-eu jeq pyeuf-a. Arlawq de teumirnae, Yawdaef daef-eu guirdeuv yadeuv mae aer sher. Guirdeuv deuv khaeq smr pyawq yadeuv mae. Naef sanqpaq-anr yadeuv mae. Shiqshaq-anr yadeuv mae. Mirtsaq-anr yadeuv mae. Guirdeuv deuv duq smq gar yadeuv mae. Lafnoer toeq kar-eu, nuinoeq nuima khaqmae yadeuv mae. Aerkhawf jan nar Yeqsur ghoe-awr nae deuv ghaq nya ma. Miqyaer-anr guv nar deuv ghaq nya ma. Aqmeq. Khoerjeq 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 9 khoer ardanq bae hmq-aq, nuinanq nuiyu anr laer aertaq. Nuinanq nuiyu anr-eu nar khoer-aq Miqyaer-anr guv-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqcawq-euq maeqshi navmaqtser Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae, aqnymr uqduq tanqmawr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Yawqha nuima-anr armar laf nae toeqciv sher de. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha armar laf nuima-anr bafdav taq-awr nae jawrluf ma. Ngaq ha-euq nuima tsiqshawr naeqlaf. Nuinanq nuiyu bi anrlar naeqlaf. Miqyaer-anr guv-eu nuima bi anrlar naeqlaf. Maqjan-eu nuima yurdzae naeqlaf. Guv-eu nuima yurdzae naeqlaf-awr nae, jan-eu nuima, nawq-anr ghoe coer-eu nuima, nawq-anr dawqpae taq-eu nuima, nuinanq nuiyu anr-eu nuima shardawq naeqlaf. Shawrjaev ni ghae-eu, dawrcoeni ghae-eu, tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur, Miqyaer-anr guv-eu, tsawrhaq-anr janrtsaq-eu laer laejae-eu navmaqtser, Miqyaer nawq-anr janrtsaq-eu, nawr nuima tsaq-eu, nawq-euq nuima-anr lar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar nyani, nawr shawr naeqlaf. Uqdzan lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nuima heusiq-anr nawr shawr naeqlaf-awr nawr zmq naeqlaf. Nuima-anr nae ir-eu mae. Tsawrhaqzaq nuima-anr nae ir-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmawr nya gar nawr mawrluf-eu nuima heusiq-anr shawr nae nawr zmq naeqlaf. Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae khanqlanr luf, guvluf, noeqshaq luf nar khawfni-eu, Aqda-or, nawr yurdzae naeq-awq. Nawr noeqshaq khanqlanr guv-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur bifnaeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr hageuf-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghaq anrlar-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuima zifdanq ghae jeq urlar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuima tmqjawv ni ghae jeq urlar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuima khaqduq ni ghae jeq urlar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuima huiq-eu jeq dov-ir. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuinanq nuiyu anrlar-awr nuima shawrjaev ni ghae-eu heusiq, tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv jeq urlar. Haleluya! Or, Aqda-or, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Shaqzanq nargawr mawrdo nar-eu maqaer, nuima nar-eu maqaer, nawq yurdzae naeqlaf-awq. Nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Rapha laer mae. Aqgeu jeq-anr khanqlanr guv-eu khoer khawf ni, guv-eu jeq nawq-anr bifnaeq-awr nae, nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu nuima tmqjawv ni ghae, nuima zifdan ni ghae-eu jeq bifnaeq. Nawq-euq zaq pyeuf-awr nawq-anr ghoe-awr nae guirdeuv deuv ghaq nya-eu, naef saqdaq-anr deuv ghaq nya-eu, mirtsaq-anr deuv ghaq nya-eu, shiqshaq-anr deuv ghaq nya-eu, nuinoeq shawrjaev ni ghae-awr nuima taq-eu khoer, uqshawq paw myavduq puf ngae, nuima khawf tsiqshawr nuima taqtsaq nyani, hawr-eu ngaq ha-euq khaqmae heu-aq, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-anr ciqpoeq ciqgor, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr, nawq-anr jaceuq-eu khaqmae, aqcawq-anr ghaq bif-eu, aqcawq-anr guiqlanq dawq bif-eu khaqmae bipyeuf naeqlaf. Nawr shawr nae zmq naeqlaf-awq. Nawr shawr nae zmq naeqlaf-awq. Nawr shawr nae zmq-awq. Yahweh Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq-anr nae yawshaef nawq-euq khoertav byavdav naeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawr jawr paw ciqpyawr lef-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevdav lef-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr shaevdav lef-awr, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, yawshawr saflar-eu baoq lafsawq hawr-eu arsiq deuq tiqbyan ni za-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, daefpoeq-eu daefmuiq-eu, Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq nga laer daeftsaq-eu daefgeur-eu daefzir pyeufni Miqyaer guiqlanq bifluf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngae ghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef khavlef-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mae arlawq, nuirnya taef-a. Bisiq bigaq jeq jav ma. Khar teu bif mawf nar heu paw jawr ma de arlawq. Khar teu bif-eu laer laeqhmq le.